Nga ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungana fitua solva yaso. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa yaso taitasi. Ua au mai amo oe ona ole langolango mai ale talofa voucher. O te whatalofa fo ilo tātu o tunu ili nei aso fau. Tala taulo ngolongo usi mai alau whaafafonga. O se tina ua fitu se furulua tau sangalo na soifua wana whaamatala mai. E ala i te whiloa inga lea songa fua le nei vaa yasolo na fefe. Ato ai malo na matau. Ina ua whaafua se o na uru fale atu ni leo leo se toalua. E tofu mala au malosi. A o whaine la tu ta longa pinko ma whaalala atu le la au malosi. Ma whaatonu uma i la tau sa iai. E puna no uma i lalo. Whaalia lea tina i le telenoanga. Sa iai manisi o tina ma la tu whana witi. Mailo la tu pitonu i le teimi na whaatino ai lea ngā rue ngā malu le malo. Pea na si le fia o le pitonu o leo ne. Lea nalu i eile o so whai ngā leo lea fiafi. O lea sa whareide na te nei. Ma o le whale o lea tina o le a le whai loa ina lo na swafa. Nā whea i le ngā rue ngā malu le malo. Pei ta ina whai doa i le tina malo na alo teine na tala noa mai. E lea ini whala au whaasaina na maua i le lato whale. Na o la whai loa foi. Na su e foi nisi o whale ma maua ai le aisa. Whapea la au whaasaina o le marijuana. Ato ai mani la au malosi. Oni whana la iti. O leo whenga i neise ofisa lo ia ma le te pena ina o se tangi a le tina. Ma lona a inga whaasanga i le ngā rue ngā leo leo. Ma ua tua i aide le tu ina atu e leo leo se pepa whaatanga. E si la fia i a le tina ma lona a inga. Le su e ina o lona whale. E la se le mona o e tina e whake ia fu i le ngā rue ngā leo leo. Oa, au e ala kala sa awa kwae o le ilo. Mai o le ilo he me la ai. Se kai mi mua leo la ua langa o ba ai me whapea. Me o kilo i akau TV ma. Ai le kwa ba ai ki mua le iai ni me whapea o kupu kongo. O i makolo koi whale. Ia e whai mai a makia mai ele kere o seki a. A kua o lua. Kere ilo pole ala kala la whai ngā kei. O le mea ke o ki whangongo ai o mako la whangau la aiki. Pea wako ngei la kupu se mea i se si a pe a whawhiele se pula whika maiki. A su e whonga le ai ma se mea kukongo mako whale mawa. Ye se whanga le se wapea al mea ngā le ngā ko is whainga a. Wa le ngā ua kulisi ku ole aisa la mo mai. Ia de la woso fa en mako fale ia abo ko wo se o lo le fia le ia ko ro me so kom wa ko fai le ku nga la ko fa ki ho nga luenga ele manga se kilo o le ko fa si di ma ki nga ki kilo o alu ko me ngai mako fa nga wo ele I do ngi mema mako fa nga wo mai kau ia o fa nga la le ba ia la usan mako la usan le di maka usanga o me angel ka o ma saungi nga ki nga e me ke mai lo vili ko le I le ko o mango ka dia ku ngi le me fe nga ma su me ia lo ki ko fa ki ngo mai la usane ia ki ke ia le sa fai o ke vai ku nga le mo e me ka mai ki bo sai le ngu le solo mo le pusi o venga ngi de ka ai fa pe ngi nga au ka fa ku solo ki lo ma ka me ki ia ma le me nga pe se unga wa fa wa I mai o fa ku se le o mga ia le erikinga o fa ku va ai fa la ia I me ale ri ngi va inga fa ki ngo uma ni klesi ia fa ki ngonga le ron ki ma ka mai ki a pe o me nga fa nga le e la ale va ese mama fa ma ko fa nga wa ka mai ki me ko ya ka La se tu ko le fa I do. O le sa ku ba I fa no nga. Ia man ko fa ia ole oli I malo o e ka ngala ko lo ka si le vama mala ko lo fa o wa va ko e ka nga avela ko fa mo fa nga wiki ma ki kilo I ole ki kilo ma ko fa nga wiki ale ku langa ngala ko fa kingwa ko ele mangwia ele mangas kilo ia nga ngala fo I ma ko kala wale pe fa ole fa ko ko le video nga ku ele video ia la fa ngolo ngomele ma se le es ka singa nga mai o ngai loinga o le sa mako la flafonga
nga boli si o sistema ko nga fa ya la level a wa ye bla menga bla se la ko fa longa pe anga o se la ko fa nga bla points ye fa nga pe la se lang fa longa pe anga son kinga la ku ye le la points ye fa nga la ma sim kari mai e ia nga fe so i mala i si le fa me capire video fa ko le ai o que le capire ese video la nga fa ma ko o le mako evidence le mako case wala la sa mele mako maka ukoko E to limana tau fia leo les Friday night wailos fa inga leo ne. Ai o seisi o li poti wa fa ilo ai e to fa wa moli ai. O le isi to tasi o sta mai tai na to e tala le po les Friday. E le manuia sa ilinga se fina ngalo le komisina o leo. Ai o le tau sanga lua fes furulima. Na tula ima ye fo i se mata ubu fa penei. Na tua ia i fo i le ngā rua ngā malu o le malo na sa idi ai le fane. Ma le fanua se a inga i tiavi. Le ana fa a upengai na fo i leo i le fa tinonga o le ngā rua. O se sue ngā le official komisina o suru fa inga. Na fa ia i lea mata upu na fa utua ina ai le mata ngā rua o leo. E ala i se li poti le tausanga i luafes furfitu. Ina ia fetutu na i le fa tinonga o le lātu ngā rua. I le teime fa iaise o sa fa inga i fuala au fa saina. Pe te tau na wha o ngani a upenga, po se isi dawa whainga pe a whai o se no fuanga, o loo masalumia, o loo iai mawhana witi. Mo toi nei o ngā ruengai ave se ai ia taulau a mea mawha, o le manua o le manawa nui o loo te pena le kompania o loo te tongi le malo New Zealand, e whatino, o na mai a leo ngā ruenga uma na taati ai leo le vaa i leo ngā sami, o loo iai nei saute upolu, e tali ai isi fuanga. O whailoa lea tūlanga la tamai ngā ruenga ua mai o na ave e se ai suau u masaa, ma suau u sai lunga o le manuao. Whapea isi o taota mai le manuao o lo ngoto ai ngā tei whale i saute o le motua u ponu. O leo o mai a fwoi na ave e sea a upenga mautu tau. Leo utoi au ina atu i New Zealand pe o na whailoa ai. E le ofisa sini o le fitafita o le pui ngā lea malo o Commodore Andrew Brown. Hela i se pepa o whaamtalanga whalawa i tele. Ua whaailoa ai fo i e lea ofisa sinia le whaatu maupea o le tapu o le uia lea, o le 2 kilomita whaata amile o le o ngā sami, o lo ngoto ai le manuao, a o talia nisi feuta na inga le vao le malo New Zealand ma Samoa. Ua savalia nei le fitu masina, talu mai o ke topo le tausanga umawai, na tūlai mai ei se wha le tonu i lea manuao New Zealand, ma ngoto ai o ngā sami o le tātou kutino. Wa atoa nei le masina talu na tuli le whaasalanga whaafale pui. E fitu masina mawai aso e lua o se ali i tolu sfuru whaata usanga le matua. Sanga lua o se ave taavale la ititi la upasese po o se ave taxi. O le na fia sai le vasenga tausanga valu, i se aonga tūlanga lua se ka le sia na o ngai. I wha maunga leo lo ta uai o le fale taxi sanga lua e le ua no fosala. E le mamau ma le fale o lo se supermarketi. Sa wha ngai o ia se tina, o lana tamateine na fia mamori ai le ave taavale la ititi la upasese, le soli tu la fono le wha o 5 matanga. O le na fia, e sifuru tolu te usanga le matua, i le teimi na tupuai le soli tu la fono, le ana tula i mai le aso sifuru tasi o me, o le te usanga ua mawai. Sa i oi le ua molia le soli tu la fono, o sona le lei lea le sila le wha amsinonga, a wa le tula i ai le na fia, e toe wha amatala le ngai o inga na wha tino i ate ia. Ai o seisi mata upu tau wha amsinonga i le lava i tu ainga o soli tu la fono, wa wha asala tupe eise ali i tala vau lua se furu mono tupu tau sanga le matua. Ma le tu unga a le tutongia le 5 se lau ta lao le tu au wha inga o lana sala, e 5 masina e nofo salai le whale pui. O le na molia le nei mata upu tau wha amsinonga, sanga lua i se whale o loa supermarketi, le whama tio. Ai o se tina sanga lua ai le company, na afia i lea soli tu la fono. Po le manuia le tau mawhainga le aula kapita i to fitu a Samoa, i le sa ilinga o sona avanoa e toi urufa le atuai le taamino sanga au tua le rolangi, le alo ta alo ai au malolosi pito ilunga, ina ua malolo i lana ta longa masia mani le aso mulimuli, o le taamino sanga i Los Angeles i Amerika, i le wha iunga o le vai aso. E tolu sifutasi ai o sia mani ai le i tau ai le aula kapia le atano. Na manu malo le tatu au le ta longa mua ma Kenya, ai malolo le taalonga ma Amerika, na toi maua le avanoa o Samoa manu malo ai, i le taalonga ma Portugal po Portugal,
ai na wha mo ai sia mani. O wharia i ripoti mai le pūlenga le rakapiri le lulangi, o suinga fau o whatu langa i nei le tāminu sanga la kapiri teito fitu, mo atunu uma, o le ato e sa idi ai se isi avanoa o au o le manui e pei o Samoa. O le vaenga lua po le Division 2, o sao whangātu ne iei au o tamai tai mai atunu o e pei o Brazil, Saina, Kenya, ma Sepania. Au le vaenga o li o sao atu ai atunu e pei o Uruguay, Amerika, Kenya, ma Siamani. O Samoa le ato e amata atu le na tau mawhainga, i ta minu sanga sa idi avanoa, ma to e tau mawhai ei pe maua so na avanoa le Division 2, leo wa wha manu i nai nisi o au na lātou tau sini o, i le ta minu sanga sa whaia i Los Angeles. Tala i ole na yaso, saifua. Toi paponga na mano le atunu rea wina hatu muli o tātou tala e pen paponga e le so, e le tautua mai au tanga mai tipi au tanga vaia. Lopa le le imboli lo tō so i pole aso ata e au. Toi paponga se paponga o tala mai si o tātou tunu o i Samoa. Sta venga tala le tau. Tu molu vela papawina e o kilani stulu iwa na mapanapana lo iai malona maa lu le fiafi, spulu lona maulalo, a waoni si vaenga o kilani le so. O se vainga mo atai au me pa una i ti munga a wa foi le aso lulu lo ngā tono le mai aso lua sepulu le mela pa mawina mo atai au malo le malu le a piapi e sepulu ma le wha winga po nāra tau e le mai le astofi lua sultasi le mawhanawhana le astofi malo le malu le piapi e sepulu ma le ono a wa foi e ampa uti munga le astofi o winga pa nāra tau e le mai le asofaroile lua sultasi le mela pa mawina le asofaroile Malona manu le piapi e sepulu ma le wha, pa uti munga a waoa. Sa vainga nga tai pale mo la tau ta pena i ai pale tonu tau le so, le nga tai pale pena bo i a tai o le aso, fraile le tau le aso tonai. Ia le lava ta pena me o si fia, a palo faola ma nei a ave, te poni pe ave ai ia. Le lava le ave o ani pe tupu mai, nai te ta pena i ai. Fatalopa si o tātou tono i Samoa, lau su whamiru te te manu i Samoa, su whamiru te te fitu. Ia tōra nei, fatalopa atu, mātoro oi tau mulele atu, mau no, pia i atu no, o mamau, ia mau whalofa atu, malu si o tātou tono. Whale tono tau i Samoa, pāpā, pai tili emole wila, pa uti mungolo awao, pa solo atoa. Vela pa mauna mai Samoa, tolu spurun maunongolo iai, malona manu le fiafi lua su lima, ia e maratua pe lau talo se o tātou tano o pele o tō pinangalo mō tātou loto sa vainga no tūtua ai ap no pāntolo pa uti munga e o mai ile i sivo teo ia le lava ta pen peno la tolo anga i mai ap no panga i mai no shoa o se vainga le nau wai kanto roto roma taupo ta naki mono tu ia kwa mātū le timu ia lau whaaso natu na pa malu mai wale pa usi timolo awawa o se vainga more nanga i pe plenty pa solo atu i King Country Kispon Mox Vela mua Wellingtone Warrappan Palms the North Navy of Hastings tau ranga manisi vainga no tu tuai se i pa ia lama le pito lano South Island Clydesdale mono no tu tuai ia lo pa malu e pe ona ngalu e pa pua e le pat ia le pa usi timu e pa mai ua malu lu teito malu lu ioi le o tātua nga i atu tau mālulu o se tau vanga na e le tala le tau e albainga si o tātua tunu pape po nisi vainga no tūtua oi ia walama si le pia mano le tātua tunu ia por klame pa ngā solo sul lima mra minuto po te ai le tula e fitu e le tau tua pa wau le Radio Samoa sul lima iwa tonu a mo si mai alau pa ponga le tātua ngā upu te pena ina talenga ia si awa tuipe E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga.
O lona le asao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia oo ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. E asa savao le matua o whaiva e tausa ili ni la au le lei o le filinga. O le whaiva o whaatufunganga whaufale e le whaingo fie. E le mawhai lava o na amataina se ngā luenga vanga nā ua malie le tufunga ua lava ma le leila au o le ngā luenga. O la au la ia e ta ua o la au o le filinga. E matua ta avao le tufunga e sa ili la au nei. E fili ni la au ua matua, la au ua a o le lei ma la au u taia. E fua uma le filinga o la au ina ia ngafatia e le fale aso a faa ma aso timunga, ia po aso leanga foi. Manatua foi, o le malie o le tau fale mau I le ngā luenga e mawai ai o le matua o whaiva. Ia o tala ai lea I le matangi, matala ave e sili, o tala ia e sili o na mawalunga I le wha moe moe o le tufunga. Awa o le upu moni, e tautala nei mō tae au. O le ala fo I lea e tele ai upu o le atunu I whaiva o wha tufunganga, ma ua wha lupe ai fo I lantou o ngai o tupu. E ave I ai e sa moa o lantou saa. O se tupu ele I se maota ele o se tupu. O upu e whaamatala I tangata ua iaini tā leni po ni mea lofa tauto mai, ma ua mai tauina lo lantou loto to anga ma le maa e ati a e ma whaale lei atiri. Ua mai tauina pea leo la songa songa o sia li ila nā onga. Ti ngā lava o na maua lo na whailonga a la lava ua toe sa ngai fo I sa ili le isi whailonga. Ia ai a manatu fo I le auto waa mai o tātou tangata mai sa moe New Zealand. I nā tau sanga ua tea. E o mai lava I so nei. Tau nu mai tau a mata nei a inga I nei ma le wha moe moe mawalunga. Ia maua ni a onga le lei mo le whanau a wao la tō luma nai. Ele I filia ni ngā luenga. O le ngā luenga lava na maua, na ngā lue ai lava ina ia maua se whalawa manai lava lava, ia matutongi ai pili o nai tamaiti, ia manai taulanga mo le lotu. Ti ngā le malulu o le tae ao, po le usu ti ngā le malulu o le tae ao po, ia ai usu lava ona o mata o whanau ma ainga o lo whaamuri mai sa moa. O le winga ta vao le nā o le matua o whaiva sa whaia. O lo whaia pēr. Ma o le a whaau au pēr o na ta vao matua. O na o le nau ia aua ne I whalo lo le whanau. Ia. Tālu sia ia malama lama le whanau. O la tou o la au o le feelinga. E asa vao le matua o whaiva. E sa ili ni la au le lei mo le feelinga. Ia manuia lau whasonga le nei aso.
Ele nei mea umo e ai sua patasi mai o fi le mo se pomani o le kane sia papa tonga ke sana Amerika Samoa ma le pianga pale niu ya Amerika Samoa tato fi tu pasa spo io tu pinano mo tato loto tato patia pea ele au noa le lofa mananga le o le i mai le tai au po ele lama le aso tali tono le alofa o le i moto malawa mai se o pe lava sa talo lo e maro le tunu ele nei aso au le tia me uma le fa ma oni o le tua e mo lunga pe lona vi inga matu mau atu nei maso uma ele au noa luas pu pamra bidu te pate ai le tu lai fitu na minute tala tanto leina tolu fitu tasi lima i matolo numera o aso soi fu mano le tunu tanto email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel mauan le famno pe mani mai no sa manu lu famila waso fu ta pena por proclame stato pesemana famnia ia aso so formano le tato no to pata lo fa tu le atore no na penga na tofi o lava se o pito titi o no mau tanga sanga se mo to mlawa ta uso tina to fa pino to le la to fa salanga ya to pata lo fa tu to le radio Samoa so lima e pa to du amo pata va tu lunga apio polinga Whaptai mosa mara inga mai merpone ma no lava whaptai e tu sa le tau leo i tātou o manu kano whai no a sara pati mara inga mai California e a songa fuoto wa so lua mātou lo whātu mo tonu a sara pati whaptai tele lava whapo wina tani elu mara inga mai papatoe whaptai mapta mai lo te le atu manuia po pasa ngal maro le atu ne fiafi a pai a menia pa mona ho amai a tai mano nga lu ne yaso po i mai to sa valinga i dungo mo ngai wa ni mat o le fa mano no sia a menia mano lava ia male pai po a to tino tama fa to menia pa mona mal vaenga a tai lang mai e mai se fa mianga ia mal fanga lo ne fa ta wa amnia po le fiafi lo spuro mala bido te bote le tu lai e fitu ya nai musika so filo muri ai lanto lo anga ia tu fo i mauta malao awor pa ngai na telefoni fa mole tolu fa mole e lo sfato nunga o le pautuanga mane tu o lalo ta o langa le radio Samoa mota to uma ua tele ni so i fo uma wai o no e popole lo telefoni angano lo sa lo lungo le wala ta ua le no le mu le sa le pasia moli le lo pa na sa ka makau mane ngale tau i longa tonu. Ta ua, vai, kamakau, anga vane, ea, ane ilo, anu lo. Ai, sin sira kula ua mumu mai mori, kaunga ku. Ni e papea e o whea kamakau, anga vane anu lo, ea, maripa auke. Ta ua pori tanga ili lei whailo. Lei se silunga tula pono whamone mori. Ia lo pitalia na metso i fo maura i taito, to whama maura i na. Manuia ranga tu moto malao tu tol pe amngan benga ma lor pane ne aso pa tai fa man losi tikia man ma lor kamanga ma fa nim kwa fa le yawe ngai ka mi milo ka ofio e au ke penga nga le scope to se lai ma lor ko yo o ya ko ya ma no file mula ya pati e pe pati le pe po wa e manuia fa bolo na tari e la le kai me wa ma lo foiva a be vinga le tua ye pa ma lo si kai me uma o la sa o pa ma lo si a le o la sa pa vai ma lo ngan lu ni aso la tua ga pe am ngan venga ya lo pangele ni alu pipia o ke anu pe ana o ke ma lo puedo ai va ke alu pipia a mata pipia hi un mani o pipia ya moli la pa ta la to ta so tu foiva ta po ia Radio Samoa. Taslima e watolu amo. Alo baptai na pianga le pepe ili ane man patue a sa masina baptai na lo la male baptai su Lea si sua ioe. Mana inga lo eva mai so le papa ia i Amerika Samoa Maria. Alofa. Motu o fiat yang.
Nom tala tato laina sa mora tulu pele tolu pitu tasi lima I watoro numera. Tato I meli apia po linga malungo le YouTube channel mo le fa manoa. Ya, walau mai ka pena sa to pese madangang palon. Negaro tato program pe atali tuna balu o bang Filipili ya. Filipil balu tato tulu tato program na po selua apoli tula iva areto leola tpele sunga fa penga ya sana pui mona maka. This is your celebration. Mora no sa no mai talo fa. Talo fa taito. Wa mai le fi. O makwase kia ye le lo fa malanga le yo le ko ni kula pia. Foi se tia toina. Wale manga o suamasi. Iya, sa no ia. E mani. Ole, fa mong yang ala spanga o si au kama. Le, mo da no. Ya. Salai a fai o e fa longo mai. Ole asongeng nga ko ilo luos fun maluo kausanga. Ya ko anga leila wa onga nga wa nga ko ako mai sa mo ko malo mai se ko anga alu la wa onga ai ma ko ke alu lo fakele kwal ma ko ai nga poko ya ke o sa life amanguia le ko ya ke oe e ma o sa nga wenga ya so lumangai e se nga kausia yo ma ko ya ai ngi ma kai mali pika o lo fa anga nga va ku ya sefo ma te nikai ngi ongeanga fa manguia lava salai fa soi fua kaiko soi fuia ni po lo me tau ni mana lo ngol pota mani e fa kai fa soi fua ya This is your celebration. Nam no tato le no lus fu se konne o le tons fu se konne le o tos fu le lute aptai ya meni pa moana pa aptai pa malo si sa bani io o le pa malo losia sa bani exercise ya mana ya sin pa malo stino ya malo lo po le po mo menga venga nias o tato e te ni pa vai malo pa ya meni pa moana pa malo si ma vai nga malo bo tone Toro mai ai I be pata wa au ona fai ma fong fa no pulenga de radio Samoa ya family atu aso for manu le tato tunu tamatina o so matu fa pensa la mana pana witi o to umala family atu aso for le so yang le li to fa popo nisi tau sanga stele so for online tato mana tu pe ya be pe tato e fai lona pilngano Maria tele to aso for happy birthday to you si pong Mario Suau Felice Micaele io ya poi vuoi ti nga vorrei se me mai tau avete pesele moto Rabat po ya su ne asi su mra inga mai pa ya ia Samoa penga po ya palenga misal po sanga ya pe po ren le mo my cleanliness amelia pa moana mai la mo Wellington Wale matala o fungala Wale papatinga lualea
got relatives visiting New Zealand? Tele fafine e a mio le leila to. A oe, ua fasili sili oe ai lato uma. Le whana oe, ua latsa mai le aso whapito o tina. O le asa o mea lofa mo lo tina. E le aini upo e whaananu ai le alofa o le tina. O le pae ma le auli o se ainga. E sili lona tau I penina. O le tau vanga le Radio Samoa mo le nei tau sanga. E sa o le lei mam. Tamaiti, po e mai se video a mam a o ia fautua I le tupulanga. Ia 2 minute le umi o na lafo mai lea I le radiosamoa.co.nz/mama. O le a whaia le sei I le aso iwa o me I le afo le sulua. O le a maua esi mea lofa fatsa o waa mo le tina o le a inga. E tatala nei loa le awanoa, awa e te fatu ai. Ia manu ia tele le aso sa o tina uma o le lalolangi. Via maua sosa Omega ka Ia maloi moa Omega ka Sabale tau mo fie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Malole Casey Omega ka Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kas futialu. Awal suia ngila wa ule kio. Aeva eva mai ina se fudu 5 iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela O le garatane to la manu tanto se il programma lo va pipini o missio passi sinanga. O le ngalo se lo minga o le tusi o le songa patse ai ma lo minga o le tusi o le va pipini. Mo wai pa penga o Samoa sifo tuila manu o nisi o tatu o Samoa o la nga upo o mtapa yoya matai painga o whana lame pe o whai puiponga baliu. O leo se singa a inga se pa ingo paolo si pa lo pa nginga e kane sia ma le tele o le ngana pa lo pitsu ta lan ta le yai le tato tusi pa penga o le ofisa lamo le Radio Samoa todo no pa todo hope o Avenue e Manukau City ea monisi pa mtalanga tal no la fonga pia no mata ofisa le o iwa lo no lo silema i batolo numera o iwa lua no lua lima I matoro numera pe tanga iane le shop radiosamoa.co.nz pa yesau oka e o tuai lo mauta. O le tauanga na Radio Samoa le nei tau sanga e sao le ma Tamaiti po e mai sau video a mam a o ia fautua I le tupulanga. Fautuanga e mwhai e papea. Whamomua le atua I so se mea e te paia manaia. Ia maupea le ama ma le whaalolo I so stanganta. Aua e te nau tele I lau telefoni. Whai mwha malololo ma pau manaia. Toanga e talo e wha e mai le poto e te ola e loon toi bi le li. Po le ala mo le pautoanga, po le ote mam ia e sau mai le alofa, ma le nau ia e manuia. Ia 2 minute le umi o na lafo mai lea le radiosamoa.co.nz mama. O le a whaia le sei, le a soiba o me, e le o le a stolo o me, le a soiba o me, e le apo le sulua, o le a mauai se le alofa mo le tina o le a inga. Ua te tala nei le avanoa, e a wa au at patuai, ia manuia tene le aso tina umo le lalolangi mai le purenga le Radio Samoa. Ngai me lute tato por klame a yenisi pa asir sinianga ia le ato pa watu io e o tele tu on for is it time o moli mai ai
le lama tan no ha tili la pongo pipia mato pisa pa ma mato nisi o pa se langa a ona tongi tau tua de radio Samoa manisi o pa se langa no se pia ya ma lo lama panel malo le tunu mo to mlawa mo ia la pa saunga le piapi pitu minuto na ta le o le tu la manu tanto por clamer pa pipili pa te levantu ile ma atu male mato ai ngamana ma pa no ave ma mano ile happy days ia sauni ale li fo yo ava no e felo im tu asin sina mato felo ele o se felo ingoro i mato sole tu asin sina to tayo le atu tu lo malu ma pa io tina io e mata mo fi ta i mai le fianga ya to le pai ma pa tua ia felo e tu asin sina o lanto maaptanga o whaingoina, longo i tino matangi lei, esel manga ia. Longo i tino matangi lei. Ia, o lo whatoru ina pe o tana lato maaptanga, e whaaptai mo me umar maaptanga nei la. Ia, whaaptai langa lei. Rai ato e po istasi po i o tino. Ia, le tina ia sa Ukraiten mano lava. Ia, ma se tasi o tina matua wo omar se lautau sanga. Bi ia le rii, po tino, sanga pa popo pele li nisi tau sanga stele wowa se lau tau sanga ale nā lava e mawalo sa i fua lau lei ia mare to tele o nai tinaha i hoi walo lofi mare moko ngaka fia po e aka me ke ia wo popo ma pu e waka miro mako haka i hoi happy days o wakuru mako ainga so aku i o le wo pu e mako haka ia si lo mai Amerika Samoa stasi po sunga whawhenga ma to atu ia pai singa lunch nai i le happy days ia e pelo ia masa maputanga tu asina sina ia mo pelo tau so i fo tulu i paputai ton pai ma tua ia mese o tai matani ia i fo i matango fia me uma le ase me o tau au mo so o i le mau ia lofa te le atu mo tau maputanga manu ia tene le aso tina ia mese o tina uma la langi tane tu lai manu tanto por clame o le mau pipiti, o le nā. Hape mai nau le alofa, sorry. Sa fa of
se pongmane e anseto palemoe. Hafe mai lo le lofa. Ta tonu lama le tula e manu ni tautua ne Radio Samoa. So lima i batolu amo. Se mai lau ponga Samoa le tato programe e pēna masani ai. Le bao filipili. Arue, aruo, arue so mai so. Arue, aruo, arue so mai so. Nya sa foi sua mai so. Nya sa foi sua mai so. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au wha fuangae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. O awanganu o te pia ian. Arue, aruo, arue so mai so. Arue, aruo, arue so mai so. Ia sa foi sua mai so. Ia sa foi sua mai so. Na, mano sa ispua na po ma tau mano. Polinia mai am sautia mai manian por clame le apiapi. Alo. Karva ko kai ko muia lo so man tu tulangi. O taito malole. O sai le yaso tutum faiwa. Alo. Ya ulama lam fai fo inde yaso i reri. Ai. Se ko muia lo pau. Maro se fo maro won garoi. Ya, i reri. Ele o ngi yaso. Ele o lava mai ko inga. Ai longa lava mai ko inga. Ngawa. O kai ko ngawa inga ko lau lele ia ko inga. Ngawa le la mai ko inga. E mau e ba ne fa ponga le tunu ulo poma sa ma lo ko ngai mau ko ngai se kai ia ai a po i sa ma no le fa tunu ina fa mo le tu mai ai luma lau sa fa inga ngai ke mau ko nga kongu wa vai lo o le dinga o seki a tai na la o fi mai mo mai le tunu lo la le man ko ai fa le ya mo e lau ula e po to a no fai vai mai por kalame aro ya, ya, malu alum sai. Jadi ngayaso. Ya, tiu fai van fe ngayai ya ola papa velole. Tatu po kalame ya ne man fu tatu taimi. Ai. E fe baitala fa Samoa na usu ia lutia mai vasa. Ia langi tua valu ia le alo tu yo le langi. Ya ona fai ele o le ngafa ia o le tamo tui ma le atua. Ya fapela le tala na alu tama le o tui ma le atua e asi le tamo o tui apu. Ia ma le tamo o tua whainga. E meila ua lata atu le tama le ia tui apu. Ia ai lo mamao ma ia tui apu. O lo tau muli atu le nua i le tama le o tui ma le atua. Ya ona fesili leo tu yapu. Ya tu male tua ole ale nua le nai follow ma yo tua ma muli tai ma yo tu. Ya ai tali le tama o tu male tua. Fai maila na tala o lo tua le na. So se mea o te aluai o lo tua le na e muli ya tia. Ya fa per tala o i le na sui ai le ngol le tama. Ya leo fa pupu ne ya tua ya tu lo swafa ya toli tonu e fa penale lo fa le tua ne yaso sa muri tai na so se mea sa tatu yai ya ile uto maletai ya o tonu fo yo moto malawa i tapu inga matua ya sa muri lava le lo fa le tua ya tatu ne so se mea ni ele ri a tatou manatu fo'i talo le tusi paia. Ia, e whai mai le tala
fast food to sanga na ta'avao ai le nu o le tua ina ua ese mai pito ia fa per tala e fast food to sanga o ta'avao e fe mai na iai le ao na fa ni tu ia maleafi na mupo ia e fe mai le tala e le ai se vai na pala po si ofu na masai o le nu o le tua i le fast food to sanga le e tari tonu o le alofa le na o le tua e ofo ai le loto ia nei fo i masina o tātou au lia mai ia a olo muri tai pelo na alofa ia tātou nei so se mea ua ulu mea fatu fala ai le ato le masina e pe upu e fai le tama o le vai mangalo i manua ia ina ua ifo fo i le falefo masina fiafi ia le lupe uruiva na tu le fatu siva o muri matangi ia i tute mawhaiva na whasau wai sa moa ri nei aso ma lo le omsa vi ia le tua ia o tatou porkalame whaalualu fo i le nei e pio na mas saniai ia fiafi o solua te tas pio na mas saniai le vau filifili o Samoa ia tatou teo mai tatou te whasau ai pio na mas saniai ia o le atu e whiwa i ia e au watu e au mai ia o le aunga ma le whamoe ia tātou whaolaola ia tātou wangano ia tātou uputuu ma upu taoto ia e maise o le vaonga ngana ia ma upu o Samoa ia alo mai ala ia de nei fiafi Samoa e o se mātou whaatalofa ia i upa ia Samoa e whai mai o lau fale o le fale e ulu fia ngata langa o le fale o Samoa e ua uma o na tofi ia ua uma o na tofi tofa le la au na ipulotu ia ua iai a tofinga o Samoa e pe ona iai tama mainga ainga foi malatu tama ia o tu mua mapule na e whaamatapili ai la latu launga e tausia tamana ia e mai se foi o sua ma le vai whanua ia o fo mai tulangi sa ole ma le launiu na sailua tama le manua tele ia o toto'o le whale ula ia upa ia masani na Samoa e mai a ile fale tui manua i malatele i mena taape i fale ali o le tui manua ia se ia pa ia fili ma pule tu ia na tao oto umai ao e fa o Samoa ia o le fatalofa na i nei fiafi tatu Paul Kalame ia e au fo ina o se fatalofa ia wana tofi le tua o la utonga luenga ia ele moe le po ia ele moe fo i le ao awaia o lo tou tofinga ia o lo tou tofinga e fai mai e leini o tou whanua e tali la o tou sua tali i le fale fitawhai o le tua ia ona o la o tou wala awina ia e tausi ma moe a le tua ma lo le on sai ma lo le fitai tunga ia wai umane manuia fo i le nei aso i lo na lofa ma lo na anga lelei ia mai se fo i wa sopo mai lo tou soifua ma so matu wola ia i nei fo i masina o tātou au lia mai. Ia, sa ia pa ia lava, ia naito ina mātutua, au sina, sa ia pa ia le uru pauli, ia whaatalo whātu lau Paul Kalame i nei fiafi alo mai a Samoae, ia tuatu lava le tua lalo, pe o le masini ai, ia e lea o ia e lau puata ma whainga, ia e au na mātu so atu, ia whaasoa ma le ava, ia whai ma le whaaloalo le tātou Paul Kalame, ia awa tonu tangata ia iona manatu mai taufi ese le tro ia fa so mai lo finangalo watu so matu manatu ia mawala ia leo so tatu ai wari ne fiafi ia patalo fatu le i lau talainga lo po ia mai se foi tu taulangi a taito ia vi ia le li o lo manuia pe o lo to ina ia wari ne fiafi matatu po Kalame vi le li ma lo se fo manuia ai lo se fo Alof kalai. Ciao. Oh. Fa fonga ho tanto o tro a mese lan to lo fa fonga mai. E tapo Kalame ne fiafi. Fa yo fa fonga mai to fa to ya kuipe ia. O leo ke lo ko le. O mai lan feu o fiu e. O mi bea. Fa ne fa fonga mai. No ai fa yo fa fonga mai kuipe. Fa lava na e vilia e le. Tato le tio ya kilani. Ele tu taulangi tātou te whaasoa pia whapeua le mogo se au no le tātou sum. Ia, malo, talai, seao, ia.
tai foi wa o le ava no a ko ko fe lo ka ko por kala ia ona o tele o pisi fe au manga luenga oi ia ai fa tai o le mo le ava no le fiasi le ngale sa matala no ma tui pe ai nisi foi o mata upu sa e fola mai a tato ia tato por kalambe ia le o mai ai e fainga o sa fa sa matala no ai vai aso vai ia o meu fa poiponga ia o mai foi ona banganai te o ye se me te finanga no ai te fa so ai e me ia o mo no mato fa so ai male atuno ele lo vai aso taruai ai o le fiafi nei e pe ona failo atu lo to fa va pe von to ia tu pe si eu tato tantala noi i me nei o momolinga o le au whainga rueng pa ia le tua ia wai kasi a le vai ngata o le nganu maleanga i whanua sa mo i tono o la whanga ia tono foi o ainga mai kalesia e le ngata i tono o tato o tuno ia ai mai se foi o e kalesia o lo ngaru ai la au whainga rueng pa ia le tua i tuno i whafu mai se au tono ni sila mai nei foi Australia mai pe o atuno ia lua lo ia i tele o ekalesia mai se lava o ekalesia le fakasa ia po le ekalesia fo ia le ekalesia metisi ia e ta o fo le si vai no le ekalesia katoliko e pita e ele ine la tu foi fe aulo ia tunu fafo bangna ia a fionga ia patele a so swani mte akono e pe o tele o la tolo te sino o tato o tunu i Samoa ai o yeso manato ia fa pe foi on tanto no si tato taltana noi vai tasi le vai ngata o ai mai sure nei vai tau o le tele mo lingo foi au la titilo ia pe o mafuli ale tupulanga e tupulanga televole o mia so fa matai ia wai moni ai ia manto foi a o ina mori e tunu i fafo ia pe o se asa ona to e lama mai nai tamama tua o ainga i mai sa moe malanga mai New Zealand po Australia ia ale tele lava ia o fai ai la to ia lo ia ai ata tu talo no foi e se foi fainga fa vai e kalesia e se fainga fa vai ale fa casa e se foi fainga fa vai ale e kalesia metisi e io o ia mea ia ele se tala tele al tato por kalame vaenga le vai pule ale kalesia la to fainga fa vai ai pe o le autu male ta wol tato to e tazanoma tato wanga i vaenga le ia ona o vaenga e mana o mia vaenga mana o mia i wa tele o isi moringa ele melo o i nei e pe mafuli ai ngalua ya mai se o ai ngalua i matu ole fifi au e o ai ngalua fo i matu ole ai ngol fretua e o ai lo po mai lu peina le trainga se i tato pa ta no fa le o mo mai ia le wi o ia magalo le o ko mai se ava ya le mai am kana mai au po ni mai o sau ki mai a rol maranga mong via po ka lo fa taito ta lo fa siao ia fa malu o ke le lope ese mafuanga wo siu kam fa ya tu ele ya a le wo pa kanga mai o kai kongo ka lo aku le kio i bongole ya aro asu ko mo via lenga di nom tu tipea malo vol malang mangwia e o yo malanga di o fa fu se ia fu ia di fa pe no ke malanga ngasika ko ngua ngawa e malo vol malanga mangwia ai o ka ko por kalame pe o ka kalangole a tele malanga ia le fo sa mater nom sial malo dele fiaf ai le am taino tato por kalame o le molinga o le finga renga pa ia le tua i le la alfanga ma le alfanga
I le ekalesia ma le ekalesia ia mai se afoi o tunu fafu. Mai se o tunu ia lua o New Zealand ma Australia. Ya o lo tele le whainga runga pa ia le tua lo ngānu e ai. Ia te au nau whai atu e sea whainga wha vai le ekalesia. Mai se au ekalesia tele ia le ekalesia me tisi. Ia ma le ekalesia e whakasa. Ekalesia wa tonga ke siano i Samoa. Ia e peo ia mafuri ai. Ia e vangana ia le ekalesia katoliko ia. E vangana e sea e mai se wa fionga wha tele ia o lo ngānu e whafu. Ia so swani te akono a Samoa la to o lo ngānu e. Ia e la fortu ia te onua e. Mai fo ni oro fina ngalo me ta opo wa ama tan tatou talo ina ne fiaf ya manuia mo solo fina ngalo wal tatou ta opo Alo ye ya petala ye o pea ya ono muri to ile malo va fitai masalo e Awale mea po ilea I lo uiloa I mene o le momolinga o whaise au. Pauale me taua o le osi ngā whea ngaima. I le tilo lea a le anganuu ma whasa mua. O le osi ngā whea ngaima e taua I le a fo le whaafonga ma le sila le atunu. Ona e pa I fo I lele o se o le whainga o le mamolinga o whaite au o le mea pitosili ana tā uala iai te tonu o le anganu. Ona ua iai nā mea. O le ie o le whiangainga e pei fo I o le whaipoiponga. Pei o le maliu. A whai o le maliu o le ie tā uala iai o le ie o le mabaenga. A whai o le whaipoiponga o le ie tā uala iai o le ie tū o le teini. A whai fo I la I aso nei o le osi ngā whiangainga I le bā o le kalesia ma le whaise au. O le me tā uala iai o le ie o le whiangainga. I le vaaile a whaale anganu. Taluai neina o walu I Samoa whaatali le mātou tofi a le mātou nuu na momori atu. Ia, vai atu le a whai o whaafonga mai, ia. O le mātou nuu. Pata o si whiangainga ma le mātou tofi o le kalisia katoliko le sunga ia pate le sio ma le whalitua ia Marieta te vanga. Ia, o le fioanga o Samalai ulua wa foi le fio sa kuala ma te kausina o la kolua ma le malia salmulianga. Ia kai ngai foi ia le fio o le suo tabalo malitoa ia sa pa u malita timu ia pa pe foi ia lenga ia lua kua ma le mo sale mo sa o si fe ngai ngala ma le mantunu. Ele lo matu tofilia o le mena o turi mata ia. I lo ua tali tonunga o le mea tāua I le aso lea. O le osi ngā whiangainga a tō māta masale utongi malana wha whiangainga. Pau alea. Tā o wha manatu fo I le matu kalesia. Pau ale mea tā pena tātou. Ia I mea tātou te whaia. Tā pena se tau mawhitanga po se malu tae ao whaatasi ma se tau mawhitanga. Ia. A o le aso a ia. A to ai atu a inga o le whawhengainga. Na o le launga sa le utongi whawheloa I ma le fio to mata na pau a leo le taua le aso. I le ai nisi mea e ai isi tūna ma salkala noa ane le mantu kalesia. Whai le usu a le matanga aluenga ma isi mea e se mai te uma le usu a le nu. Na o whautua ina. Ka tia uma isi mea o le aso a o le osi ngā whiangainga. Na o tō māta masale utongi malana whaapeangainga. Pau lea, lea ia manisi mea whaia. Se teimi o le matanga aluenga o pātele ma le matanga aluenga. Asia awai o atu teimi lea. Batu so la tō ava. I le teimi o atu ai sale utongi ma tō māta e osi whiangainga.
ai le uma I ai koe o si leisi koe fai so leisi usu mai si usu o le a tau au na oso se ai lo ina le me me la na ye laso me na ye laso na uma lo sa le utongi ma to mata tu muri o le alama se o le ma au ma le fatupu na susu antu ma le ainga o le fafenga ini na ave uma ile nuu susu le nuu tu muri le nuu uma ya na mantu pafsanga ilo le faya mantu up ai te sila fia fo ila lo fipoma ma siao e o atu le ainga o le fafenga inga e ia la tu ta penanga o tle fia ta uala e auia le tapenanga o le fatupu ma le fatamali o le mea le na ia le ainga wa masani le mea o le faime le lei ma le fatengainga ia tonei ai ia te auia o le aso lea pau a le mea taua o le osinga o le whengainga to mata masale utongi langa o to mata masale utongi e malua i le whengainga le i tonu ma le ngā luenga le atua e lalo o le puipuinga ma le whaamalumalunga to mata masale utongi me nan taua ia te aula sole pau ale na o whai atu le mantu kalesia o a uma isi mea ka kia ai a sio mai pakete o le ulu o le matanga luenga ma o le pule o le ngā luenga whale nganga i tonu o le matanga luenga sio mai tato wo fatasi mo moli lo tato o le a se ava wa umia mai e sale utongi ma to mata o pakele aranga a sio mai a sio i ile ele ese sona taimi ai al taimi e se o pakele ia ile ngā luenga whale nganga wa o ie pule ile ngā luenga ma sosta mi fa foi ngā luenga a o le whaafengai ai lava o le whaafengai ngā fau ma sale utongi ma to mata langa e tāua le mele awale o a lava lani ta mau ainga na o atu male ainga le whaafengai ngai mo mori e tuai sta upai luma to mata ma sale utongi ya o na tu muri lea ya ai o ia mato fo I whai ngā upu ma vai fale le aso mato ngofia ila mato whaafengai pamoe bai o la utala no atu lea o la e iai I le anga nuu o le ie ta ua la ua iai e o mai ma le ainga o le ie o si ele whea ngainga ma le kalesia ia a o le tausinga ia ele ai ele e tasi ale o si nga whea ngainga na o le lii po o le fioanga o tupu mai e o le fioanga ma le whaamalumalunga le whale upolu o ina le ute o le osinga o le whengainga lea ia e pa I o la ule tala noa I le tūlanga nei ia o aso nei e te a whainga ai kalesia a ona whainga uma ia ua whai lava I le ona o le whai mea le lei ia o le whaamapue inga o le osi ngā whengainga langa o le aso le ta ua o le osi ngā whengainga le atua malona nu ele tu mama ina e sa mo o a umataana o le aso o le saulitonga na o le kalesia ia male lanto va whengai ai e whaailoa ai la lātou whaatauaina o le tangata o le atua wa o atu I tonu e whailinga lua ia o la ule tala no antu lo fiko me sia Malo no stelai pea ia le ri o lewa petalai tu pea I le tule I le singa fia ngai nga male a foi male no ia ai peila e yaila le situ fo ile ia o luku e fakasala le tam no tuai wa usa o lai fo ya no o lai fo u ia le fakasa ia ale wa su ia fo lo tu taimi nei ai o la uva ai ile le singa fe ngai nga fo ia le fakasa e fa pea e sama sanina watu wale ia inga nga lua ia o le fai au ma le
ma le afo ma faritua o atu loa fai ia mo meo whaaloalonga fo i lea nga i le pulenga ia ai mai se o le matanga wenga ia ta ilo ia i nisi e kalesia ia ai fai mai la o le o te taimiri nei ua kele inga o aku o mea umai au watu na watu lo lea ave i o i le kalesia lea uosin fea ngainga ma le feifea e uma loa la o le taimi la le na e uma fai ai e le kalesia le vale ma le pulenga ia man matanga wenga e tele ala ina iai le whaaru fisasi i ona e tau fi ese i tangata mana ia foi la le mele ia e tele no ai foi ma whaaso ai foi ia wai ese foi ma wais ia e kele inga vevesi ai foi ka whaalo ngoko fi ngau mai a ia e fi nau mai a inga ngalua foi lea ia le foi fi nau atu le kalesia to o le kalesia fa peatu ia maria maia ai ngalua ia la tu whaalo ia pala lau mai nei se taimi o na mātou whengai lea ma le pulenga ma le mtanga duenga. Whaao ole ia i o lau tū whaaloalo. Ia ai o aku ai nganga lua. Ia e se fo ia le fia whai mea le lei ma le fia whai mea sili fo i o ai nganga lua. E mana o fo ia ai nganga lua e o lana whaasoa na i le pulenga ma le mtanga duenga. E kai mea lea. E feila o le mai liu lea e mana ia e whaasoa mai fo ia. Ia nisi fo ia le tunu. Ia ona e mau e se fo ia o teiloa. E sili ai le tuu le upu fo ilea. E lo tu ua nisi me le lei. Whai ai nisi me le lei. Le wingo le nā tala e whai fo i o le nei a o le nā. E manatu mai fo i o le ainga ngalua. Ia ai sesi fo i tū. Ia e mawhau ele kalesia, ia ua mamafa tūle a venga a inga ngalua. E peo le tūle na e leina talo atu ia le kalesia. Se a inga ngalua alofa mai, a mai alau tū whaalo i nei. Ia, whaikaria i maa kouma le vāma o. Ai peo na maa li e ai le talai ngā tui pe ai sa. E o le ia le tatu whaalonga, o taimi lea e whae vai. Ia, o le ia le o le osi ngā whengainga. Le ia la ngā e kele i ngā matua i whai ase matua i ea pe fia ngafa le umi. Ia. O si au nā whau popo e mānei a fo i e. E whaasoa me le tunu unefia fi i re vai liu lea wa e paua nā o si mea e fia o i eise whaasoa. I re vai liu tonu a lea po lea fo i se fina ngalo le tunu ui i. Ia i le fo i vai liu lea tele me le whaaro alo le po. Alo. Alo, kaptai. Sai. Ole baenga le pe o luota o e mese le pe na fitala e tu pe. Ile va le kalesia ate taima le wa fitala ia sia le va le kalesia le muri e vai fa. Mar pulenga. E po le va fo le kalesia le ele tau sintanga wenga mar sinoti. Wa me ia o le me fo le wo nei pe esa le usu fa alo al sinoti por pulenga male foi fea amaya o ese foi la le usu le kalesia male ila ule tilo me foi o le ka ke e masani foi on fa so mai il telefone o tamali o le tunu i meia le peona fa le tu pe al vaenga le o na luo la ofisili o le iele o le single fengainga ia waso ia e ia o le whakasae e ile ona e ile manatu o tu whapea o whaife au male au whainga loenga amo mori inu taitasi tu sei e tu oti al whainga lea ia pe tu fo i sei maroro manu maroro whaife au maroro whatua ato a avele o le ie lea a e talu ai o le ae whesiri nisi ai whawhea la isi e kalesia ia wa e kalesia ia pe o le kalesia katoliko ma le kalesia metodisi e uma lava ta iono pe tai fitu tausanga masui e pe o le nganga sa tiro e mata falongo e so ia na o le fakasa sa ile ia le ona le fakasa ile suia ko asuia ia so ia tu oti al fenga inga ia sola sa tiro ia a walu foi fi au le atoto al malos
ia po ia fo se mea e pona ia ile ngā luenga e pe ole ia le e te tala pe afa pe tala le vaenga le o le si vaenga e pe ona o te tilo iai o le mele ta o le lau tasi se au maloma ma tui pe tasi le vaenga wai a te tilo iai e whai le no lau tasi e ave i a inga lua ia le e momoli atu le whai whiau e peila o nei vaenga ia o le tatou Paul Kalame tatou te whamanatu toe whamanatu se a mai foi fina ngalo le tunu wa se a no fa so le tunu ai ngai wa e ele momolinga le fa ia uni e le foi fa fonga mele kalesia le fa kasa i nei Melton e mato e le foi la te ma fo langa le malanga la le ko ingo tui pe ai au kina e lo pe ke o ko mo le ka so e so kunga se o kero e wa le si vai ngata o le vai ngale e pei a o inei e le se me o ile inu uia wai o le tele au si me e ui fo le tu malo pe a mori fai fiau au nei e tonu ia i fafo a ma wa se ava no o le usonga o i lava le matai e ave se ava a le tele lava o le usu fa alo a o le pulenga ile e fakasa ia mo le sinoti pe o la to ia e ave o la to availe ina mele e ta o sinoti ia ale tele a foi o isi tu la falele ele aquele aversimo al fakakainga o ke alu ave ia po sale aula po fale alupo ia po samak se me fa pena pe o ngai baenga ia ka ko kalkalngo ia ngar ka ko fa soi baenga ia se fa so mai fo ile tunu e o la ule ato e fa po atu e tu sa mare talenga ia tu pe ama tu talenga sa Alo. Mangko hoi se koe mga kuaku taito whaman mole e se longa e kāre waru ka kalafut ka ko lenga wa mole ma whalo alo ko is kāre iwa Ali malo whaftai whtalai lo fpo ole manaia o la utala noa sa batu o te tala noa u i le winga ole whamoe moe e tu sa marenga nu ole o singa sea ngainga a ore ese fainga ese fainga ona ele tusa le fainga i tonu o fio anga i Samoa ma le fainga i tonu o nuu i fafo o Samoa pela o New Zealand ma Australia ma Amerika ese ina ia le fainga ai i loo tanto nunga e tasi ale anganga o le anga nu o le o singa o le fea ngainga ia e o atu le ainga o le faife au ma se ie o si ai le fea ngainga tusa ma le lantou talitonunga i tūlanga whaale anga nu a walanga i le o si ai le fea ngainga na o atu afe loa i le polukiko le falisa whakalofa ele ai e uma le sauninga pe ave ki tonu le manumalu e uma le sauninga le manumalu ona whalele ai faise ama o le li ikae au e whawhelo ia ilanga o le whea ngainga o le whea ngainga tangata Samoa e le o ni whea ngainga po o Australia po o New Zealand po o whea nga mai whai ai e whatino a se vaenga o le anga nuu e whai ai o le whainga la e whatino ai o inala ese ai nauna ese la i whainga ona o le o si o manga ma mea e whai ai a o le nganga e tasi lama le nganga o te talitonu a ue le mwhaina na suia e seisi o le o singa o le whea ngainga le whaise au male kalesia e whatino e le nganta i le whaale nganga a o le whaale ting a o le whaale anga nuu fo langa o tatou o Samoa ia le ala wa e tala noa lo fpo o le o iai se o singa whengainga o nai whaalioli ma ua e sauni e te maliu iai malou apa ia a mea la le mana ia na o le anga nuuna le la o atu pule matu mua e o e lango le e abe so latu ava ile o whainga la le na e whaia i e sea e teifo ia o Samoa
ele mafaina no fonofo ai lo ai le tu malo lai fai le singa fe ngai o le nu usama ele mafaina e o tua va tu la tu ava a o le fe ngai ngala va ia i Samoa o le nu male fa fe ngai ya muria ile pe na o fai e o tua ai ngana lua o ye ile la to ta penanga ave le nu e fo le la tu ta penanga e ave le kalesia awai ta apele nu a o le kalesia o ia le nga fatonu mali fa fenga le o le a la to fenga o le si tu le na ta o le spo le me o le laulo tasi sa fa tino le le manto nu ia le vaenga le a na o mai a le nu mali laulo tasi ia o na o mai le na rusa o le a inga o le fa fenga ia le laulo tasi le nu ia ona fa pe fo ile ona sa atu le tamao ainga ale ainga anga ile nu ia matu muria ia le nu ele ia ma se me e fa pe na manto tilo ia o me malama na ave ale o me ana ave le ainga ia ile nu o le nu walna ia aina ia foto afe ngai lo manto ia na mane fo ile o si fapa ua le ainga na lua santa pena lava mole au lotu o le whawhengai. E pa ila o le tūlanga le na o te loa e au i Samoa mawhafo. Po le ale whaingai whai ai. A e tilo i ai. E le ai ate e te senga. Na o na sui o whainga. A e tu mau ale whawai. O le osi ngā whengai. Tu mau ale whawai. Mai o te talitonu a o le fatuatua ma le faataua o le uiga o le agaga o le osinga feagaiga ua osi feagaiga le nuu ma le atua o le agaga atoa na le totonu o le mea lea ua osi feagaiga le nuu ma le atua o le aso lea ua pei ua fio atu le atua i totonu o le ia laga o le tatou faatuatua le mafuaina tatou talatalanoa ma fai uma nei mea o a uma taga o le aso ma le o singa le whengenga e whai lunga o le anganga o le osi ngā whiangainga ma le atua o le tangata o le atua wa asi mai le atua i lutantu kalisia ma ua manatu mai e ala i lana au na ua tofi atu e ngalue mo tatou e pa i o le anganga lea e to e whaapopo atu lo fipo ma ne tele malo aro karai ia pau ale mea e sa ungiro ke aluri lo po le sna fe ia ngalo mo mai la ia ai e pula su e ku singa ava ka ke o ai ngai na aka ngo ngo ma mandu ai lo ma le singa fe ngai ngai asi e kale sia ia mai se a foi o me ko kisi o me kisi pole fa kasari lo po e fa casa el manga tolo ya manga ia ola masika ma ko ko si ao fa mole ka ku ia uma ko ngai ele se mo ia na wala nga ngai ma ko ngu ele mfainga fa ele ma ko piko ngu a ele ko nga o se ao e nga o ala ma ke fungo molo ko ka ko mo ngale ma ko kari mai ole fainga malanga ku ka ko uma ale la ola ko va ia le avanga ia le city of Casey ai de ko ia para lupo era o Grand Burn ya maro fa so ne fia e pe yo I tonu ale ma na ia ile fa so ne fia ona e tele o singa fe ngai ngale e pe e ai pe yo sa mo mai nei pe yo na mali e lu talenga ne fia e so tele foi ya ila to wo ta pena e o si fe ngai ma la to pai fe au e masi mai nei to no ya ai mai se foi o sa mo ai pe yo na moni e talenga tu pe e sa o le mea le ka ke lo i la sole o le mea le o le afo ya isa mo ala le fa ya ko ile usula le no le mea le o le afo ile ngore mea nga lu kar ngo lau kas iyo ke fa ya ko pau ala nga le mea ma kwa fa mangaku ai le sima kai fo ile ka ko nga ya puwa uma a fa ya mea nga lo fa kala ile ia le ku ore ngu i le ngu au anga e la kusa mas pisupo puwa uma makalo
ia nga va ile ia kusa e ole a inga sole maru nga wa aso langa waka va ai ile nau le fai me le a wa fo ile o singa o fe nga wai ile fai ngo fi yo le o singa fe nga ia fa kula ka sa ai awa ao mai ai nga lua o le tamalo ma fini mo fa tua ile fa ka nga o mai ia ai o mai fo ia ka fa lo ngoku ia fa pe mai le ia fai la un o ai ngor o fa kua ia ma lo mai ali o ele fai la un o le ngai ku ia ai la fo mai ngai ku e mo dia ka ko fai fiao ia o ila e mana ia visi vala le ku sai fai ai le ile va fo ile fa lo o te nei lo to nau tasis ai o le va fe lo ia fai ia fitunga ina ia po ai le o le a lui foi fe ngai ma aso ia ai tapu ai u mais wa me foi le ke le leo ia nga le vesi ai foi me mau ai le ia kasi o le leo foi le fa longo mai ai nga lua ia nga ku fa ale o ele ase me vesi ai ia ai tarata to leina alo con foi wa tele la fi fa so ne fiafi ia le tele me fa raro alo ole aole kala lainga e tutaulang pe ole no ka o tu pe ama se au malo le ile o fengain ia ole a tonu le ile ole ale taimi wa akakala lo fengain male au loku male fai fe au ia ma kwa bayane alfa fonga mai le fenga le tofia le tua o isi fai fe au e lo le lape o ngā ruenga. Ka whanongo whape ko sue mele i ka kala i lo le whenga inga lea pēa. A le whai au ala ko ia e malo lo manu. O le aso lo fina ngā lo le vala lea i me i e lua. E ka kala i whenga inga pe o le upu lea o ke le whao ngā o le ka kala o whenga inga. Ma fō le tala o whenga inga. Unga o le savali le la fo le whai au kusa makuku unga le kalesia. Lato vama le no. I loa. E lua vaenga e tala i le whengainga. Langa i le kalesia e tuoti lato whengainga. Ia, o whengainga ala nga. Ai e kalesia. Iai taimi e whaamuta ai le whengainga. O le taimi la nā e tala ai. O le o le taimi o le whengainga wa sikia. Lua, o le whengainga whailea ua iai se lape. Ua iai se mafuanga wa whaina ai. A whai e whai ulelei. O na tala lea o le whengainga. E a mai lai le kalesia le ie tala ai le whengainga. A walanga o le ie na abatu ai le amatanga e osi ai le whengainga. A whaila e anu ni pefea. E toe au mai le kalesia le ie lea e tala ai le whengainga. Ia o ne iaso. Ele ia se ie o se whengainga o baku ka kia ia. E bakuata nga ai te pawale wingo le mea. E sa ili lai le kalesia se isi ie e te tala ai le whengainga. A whapea la malai lau mai le sitianga wa umalau lau taimi ono tausanga mole. Ia, se whateita inga le kalesia katoliko ma le kalesia metisi o tele, manino tele le kalesia metisi. A le katoliko e ono tausanga e ngalue ai o na umalea ia ta wa o le whengainga na whai ai pe a whaka oko whaonga pongi o le konkalake o le konkalake po o le whengainga na whai e ono tausanga lo na umi e tusa male pule le kalesia a ola ina te tala ona toe avele le kalesia le ie e momolia i le te tala i le whengainga lea. Ia.
ona ua umalo na taimi o le isi taimi e te talai le ia lea ua finagalo le ekalesia ua iai se mea ua tupu te tala loa o le ekalesia katoliko e muamua ona au mai le pule a le faifeʻau pule o le mitagaluega a ua finagalo lo matalia e patele ia ni mafuaaga ua lē saoga lemu ai le galue ai faaauau o le faafeagaiga i totonu o le aulotu e saunoa lo patele ua faamuta le galuega ia o le taimi na o le ekalesia e tala ai loa le feagaiga ia ona mai leo seʻi e tala ai le feagaiga ia mo nisi aulotu ia e se afaiga a o le i la'u lea o te talanoa atu le mea o te iloa e a'u ia e mawhai o na whai e peia o le mea o le ie fo'i lea o le mawhaenga mai sa moa o le ie fo'i lea o le wheangainga a le ununga li'i mai le amatanga ona abe lea teu a e o lo le teimi ua oti ia whamaile ia o le ia le ngai au mai e le a inga lea e iei le kangaka lea so i fua e te tala i le whengai ngā leo ngā li i onga o le oki e whamai o le ia lea ngā amaka ngā whaiele la wha i ponga lea ua koe sakala i le kaimile ngā ia o le ia ngā o le mawaenga ia a leo te tala noa atu i le ia lea o le whengai ngā i le ngā luenga whaale nganga whaale lotu e se la i e kalesia e le tutusa ia ia kalesia e le evangi e se ia kalesia nga ngā kupu al whaale kongu ko whaso i fua ia po o le wasikia ia ke ele a sikia o lai so longa le lei ale oisi fo i whabe a vea e umai le fia i le kofi nga ke iale wa uma whakainga maria kua whapenga marua kua i lawi ai i le anga nuua ia i lo o talitonunga e te tau o na toe te tala le lei le whiangainga pe a whai weingi mafuanga i tau na tala le whawhianga ia le whiangainga ma le whai whiau ia o lau tala noal na lo fō ma seao Maro no o whaasua ne fiafi ia e of tala e seao e hol tala lai be koe kere puska ko kai di fakula mai ngai taito mo tato por kalame pe man la ya mele tala ni tuipe o le mele le kupu gaming ia wa sha koe va ir koe nga mele o le fai u le anga lo se coffee se foi fea ma koe kakala lo la ia le se fea nga fa le nga fa nga uma ke ia wa ke au si kia quasi fe au ele ai mangisi me o le nga koe fea nga ka mo le vetale nga le tu pe ia wala ia le ai pe ia ele yo sia se fea nga ai ta ua yo le mele a fai nga osi le fea ngai a fai fo ani pe fea e toi tupu ia koe ka kara fa le fea ngai ka langa i fa e le ka pea nga o mai ia le ainga o mai ele ia le mai o si fea ngai ia o ngai taimi ia ke longa aso ia lope nga mamad kai mi o duo ko inga kai mi fo yo o duo kau kua i Samoa e wa mongia e o mang ko ye a o moli le fai au ngolon fortua ola o le ko ke lua ai ngole o le fortua lua ai ngol fai au ai a o lo ngala per ngal wenga pe nga kala sia ele nga me fai ya mang ko le upure ma ave e o sia fai ai a kala la fai ele koe wia awala i o le nganu i lau lea kilo ile il vaenga le tailo iai po yengingo o e whape koe a ami le lei a inga ngadu e oku sei koe kakala se ringa le na ngā lape ar ngā duenga ia whako whaso a wale eise tā ua o le upu lea o le iele sa o si ei se ringa ia bea se kalai ia e pipea
o le kele le ia inga ia vakula le ia ngai kusai fa ngai le koe ele koe ku koe te umalue a koe ka kala le fenga inga koe fo i mai ale ia le ia ona o le swinga o le tatu o le tu maleanga i fanua le o i nei e pe anga o fa ku mo mo am kanga fo kala me ia o SA ia le wo mal trai tu pe ai le kalesia katoliko ia le ho wo umangai ia o ho ia o le metisi ia saya ile molinga o le teio vai ane fa fonga mai le tuno i sini le o le tausanga elen tene o unga la unga ile molinga nga o ke nga o masionga o ke o fal ku le fino lo uso e ma paolo i vai loi e ale pata e tato mala au pa mole se ava ma lo poma se ma lo na welunga laina pa mole ya o le lei fa tai ya agaro fo el falao la ni mama ko muia lo tu sante tolu el fa tanga el tampo inga o sale aula sale tongi le nei pula la pia o te vanga le telefon soy fo muia que va como muia no te la que te vanga ma na ko ka mo le pia o te lole si le pie el Roma ma kau lo pa tawa ia o le nga o lava o le tau ku ne sia fe o inga ile o sing o le te ngaina ese male mana ia o le awa ma mai na ile a se ngaina fa al tala le ino botau no mai missionaries ta pali wa te esto an fa fe ngaina tala mal tungal ta pa Palestina ia o fasito ile ia Joan William o pai mo na fa fe ngai tala mai le ia o le tanta otto ile mali to fa ile la fe ngaina e fa ka sai ma di po ile singo an fe ngaina a maile a ingol pai te au mal fa le tua tala mai le la to ie mo moli mai pai te au ma sala to ta penanga ile kale ia ona lo le kale e pai fa tau ie e topu le mta fa le mi se e mana ia tau le mawala ie foi le tostu te mai ia o ina ia i mai ile ie le tau le ini le ie studio no me mana ia pai ia lo la to fa mo mal fa te au e tele na o mai le ie le tono fa le sta a fa le sa ninga le to ina mal pulenga mal fa te au po e mai fa ai lo me pe te ie fa ia ia ona le la ia ta otto la ile kali ni o ani pe pera ia a pensione ta luenga al paese au ia te tala la vai le ia le a fa pe fo ia la pe fa ai u le manuia e to te tala la vai le ia le o le tatou la kali se katoliko e fo ile mani pe o ia fa pe ne ia pe on sile fia o te tia kon katoliko ia e sau ia lo ai ngana molia ia u le nu sau te sia ia e sau ni mai fo ile to fa lo ai a mai ia ina ona lulu lipa fa to fa ia se alo fa fa alo atu wai ka fa alo pai le kalesia ia o te anga ilesi no o tenga luai ta penanga masani fo ia le o si lau ia po lau tasi le no ia o le inu le tio anga ia ma avale tu malo e sei do ia ma le fai te au le la fa fa ngai ma ai po le polu ia tatu se mai la ia le ole o il se ngai ngai fa le anga no e ma le foi le tala e fa so ai lo tu sa se tolu o te lo le tu te nga fa tau li mai le sala ina o tau le te va anga le tama le te kwai na sau le o foi le nu o wala ma sala ia na o le nu o tamali e le ti polu no fo le tama e tau tua fa mai se yu di oile ai o le au sau te no fo le talo polu e tau tua o lua ia fa mai tu ala talo fai ia sawia o le a e fa fa ngai pa ai le mali e le matou nu i samalai u te voi a toma le auva o le visi so o ile me o le i o le tiangainga pe ta oto ile ainga sa te vanga pe ta oto ile ainga sa vai pale ia o te lole mai tau mai ni so le matou nu ia yo e fo ile tau o le tau o le ia te oto ia te vanga a fa fotu tu ia pe hasta le tau pe tu malo su afa te tala le langi e te sidingia lava o fele i o le tiangainga o le ia na i sau le ainga sa te vanga
ala au vai kai le aso atoa ia e fe lo tu te leo le io le fe ngai nai lo le la fo le la un le ia a pe se fe ngai ngale na o le fe ngai ngata te lo i le fa vai o le fa mo o le fe ngai ngal te mali pa lana fo le ko ia awai e se fe ngai ngate ta mama so na ta di se tu fili ma tu ngani ia ai pe o le upu a mai nei le fe ngai nga i so upa vai o le upu e mai le nucleo sa pali il fa ita saun tanga ta ese no po le tala le toa o fa sanga i tonu o le mali toa pa yane le mali toa sa ia oi o le a fai oi ma fiang i o fa fiang ngai nei o ta wai nei fa se a o fa fiang ngai i o ti maule na ta tu ti fa so e o so fa so vai le na le ne ya fi ta tu por kalan dai te banga te banga ya lo fiong o ti a ko se mutafa te banga ia e malo ali le ngalui kal kongwa mo so kai minga malanga mai le nge mel pong yo ke lo le ke ni sila ia te leila pau tanga sa le o le te ni sila o na fo so la tu fa le alu por na ia o te o atu ma le ta ma ia o ni o atu o to e le sa kala me ko fa boy ponga i lo kofa oi fa fitai ia e moni la o fela le maru o nga lui me ne fa fonga me te va le wa e kala i vai nga le te vanga le ie le wa pe e sa o e monia ia la to fan to talai pe o ia le ie le i le vao o sa kuala ma ke vanga vai fale pe o ie ma fo me le ie le single fenga nga le vao o kuala salam ma ke vanga vai fale ma ro va tai deu ko va rongo ko lo si fonga a mo so vai ke langa no ma ko ma le wenye me pongi banga ya tu pe anga ka mlanga ko anga ngafi a mo so wa ngo ke bo ka rongo ku pe nga le sa ma ka ko sa kala met a fe la me la wa le ngo ki kilo ko le sa si lo fe nga le fa kasa ia va tu po ko tele o le o mai nei St. Teresa Mangry East okay ia e moni le fi tele o le ia ia mali tele este mai te nga uma le te nga te mali pa le vale por ia ai tal cielo tu fa mo ia lo pangi fo fa tanga ta le aula mal ta po inga me ta le tong ia lo pangi fo le kiu ke ai ole te ma ia tai to manuel ne tia te moni ke banga fa mo le le ngo fo fa mo le te bang ia le ke fa karia ai lunga lenga fa mo le kai ko se kuange ke fongia ale fiong ke a kongo ya ke o fa mo le ke mo so kai nga patai ya alo fatu se mutafa alo faku dai lo ke le yo e mo kai fo sa si asi ku fa la ko mo fo ngani la si sa si Maro, soy fu. O le la wa nga ka fa long le fo ko mang kua ku ia ke vanga le na mo so wa mo ka ai ia o le ali e mate fetaui o I fale alu po so se mutafa ia ma le uso ia Ellen ia po talinga fo ia te vanga ia sa invite mai ia ila na fai poiponga ia au fe kau I mo usau ngai ia wa la ionga le au wai fai poiponga le uso ia tala sui fu le lo fo le tu e manu ia fo ona fai va ofenga iai ia ma fe kau ngan malai o le kau sanga le ke ngai ma le ale ki lo ko sa o le kwa o malang fa poipo ia o tele masangi tele ai nga o te loa ia I o nga ia sa MC le polkala me fo le fu a inga I me le ponge sa faila I fe fo ni ngole o le ndaenga na la kala ka I kaula sa faila inga le fono fo tua sa fo ile sa MC la ia le tolenga ia te vanga I mel ngal me o te loa I esta ma o ke le ke le siri ska ko makua vo ia vai ane so ela kiki ar ka ka mali vo
Oi se stato valau taito. Me ai mbal paro alo ele o ia se bala u taimi nei ai pa o pe ta la bane o to pa ia mo to malu ia ko pe mano no ka ko mano lo pe mano no po asia o ia asia ba ala pisi si uso de pia asia ba ia olea o te pisi a taito a ele faina tua a le wo ba ia ku o fa se fulu valu lela a ko le ale kula o kaukuanga ma oi taito le pidi o le telefongi le ngai walu le ka ko por kalame io ke wo fa ia ku ai le panga kuma ia ke unga o ki a kole o ngi pidi ngai fai umai lo tato por kalame tu pea ole o dialu sa malo yasi ngala ebo lo po malu so sa malo si aba o vanel va ponga tunu ya mai se po o lupe po tonu por clame manu ya e mana tua pelo mo ka le vi le wa ka ya sa malo si aba ya ma ko mai se oso o mo ka nga o si aba le vi jan mo sa malo pa mo le o nena sa fa manga ku mai vai tu a nga wa fo i wa lu vai tu a nga wa e fa ia nga u ke le ia ila nga ia le wi ngole ya aba po sola o un fa mana mala mai nga ya vai pua yo o le ana nga wa ka ku a vai pua ya la walu ya na me se walu la walu mare oso ya ele o ise para au taimi nei mala nga pa lo poma sa ma o ile wa ya para au pa mole nei ya pa kalo fon ka po au ui si tira le kio fa tai na mole ile ya kalo Taito. Ia, na wai dunga le ea anti oli pasoa. Ia. Ke le pasoa kuenga le va kursa tai ngai kamari. Ia, na wa fa ponga atu la fa tai oli. Toi fu mo ia ke o kinga ko. Fa tai lava. We ha foi we si o pio ko sanga ka pia ka we o kinga ko. Masanya ka fa rongo lo siu fonga madia ngala pa mo lo maros. We pa kaila vai a kuanga te kulo pa ia malo o mo fa mali o ko umali le maskanga le tare ku asing o story kale ma pure ngo ka ko kalam ai fa lo pa ma lu ku enga ku fa le fo lo ka man ku ka kuanga claro fa ma tu Kalusia ka klebi le kwa falong ka kalusia ile tu pa mangia ngai ko ngang te kulo ko swapa mamalu ka ko ku o ne ka wa o le ngu umale malengana ka kala ya long fa ngau la ko ma ku me au ka vile ko i mo le ku pa ka kere fu yo to le tu Dai lo fa ka la ka ku nganga ole na lo fa le tues ka ole u la nga u kwale wo di ti we yesu le ka ke we kwa lo ku le ka ke ya a lo ka ko ka po esa mo la ka la nga ya ka wo fo ye le sa mo ba ti fi ya ka ko ngu we so ya u ma lo ku o ta mo te gei te va kwa isi mo va o isi ala to le silo ia ne ka vile ko i mo fa fa mangi te le tu so le tu tayori ia te le lava anu ia le fiaf ia pa te fu rofa Ele o ise bala au taimi nei lo poma sa ma roma siava pa mo ele o ise bala au taimi nei tu pe ama ma sao e se le ke lo se isi vai no wa o leo ke kau fesiria ku po ani me no fa o le ale ta o le mele ta o le asotina o leo ke kau fesiria ku wai pe wa
wa makanga fa pisa o mai taito malelenti ole le asotina a kile fa longo ai fa pele fa pisa ngo se aso kamari ole ale e au fa longo e ko kala mele ori le ko ngale la yango ole pe ole aso kinga kai koma puipe ama sea o whainga mea lofa e pakinga e whanau. Le aia se aia ka mai. E pau ale whau kuanga ka maa. E sa maa na o, na le whanau e whaia le tū lea. Io. Kairo ia o rua e ei le mafuanga e lenga o fisili se ao malofpo. Yeah. O lo utal tonunga o aso malama o le olanga nei o le aso tina. O le utal tonunga ai pe I o wa whaapikoa e kaya laku koe ave tina e se fale ainga I le aso lea. O fale ainga langa kalu ko kiki au kalu I aso umai ave I ele tina le ala koe o koe ave I. O le lola po le ale le ale winga e la inga kulanga e se le aso po le mea e kakaunga si I lunga ngi kupe ave I kinga ia le fale le fo ia ave ngai kinga nga e koe musu le ie ke ka kupe le nga maua mai whanga kukuanga ba le la ia ka kupe pau ale me fai pau ale me fai li tui pea ba pe le nga le fai si o ko rua ngi ala kua kau le sa o la ku oi e ulu le mai ngai yaso ia ku ia le sa ya o mo foi la ia le ko e ulu foi le mai ngai uma le sa o mele fai ngai met pon ai mai sio vai aso ngai wa vai aso ngai le sa ngai tina mo la ko aso fa piko le sa tina ia o mele fai ke alu ave shopping center pa pero voi lele ya ave foi ro ka voi lele o fe iki ai o se me ka o ke le manga o se me to ngofi ya waru ia ma ko mai e ko eu foi kaya aro mawale a pelo mo ko piki se me ka Arcada lo mo ko le va ole me ya la piki al me ka sa o se feo ia la pa e mali ole asolea a titilo ia itina ia sonei e ke fiwa fai a kua au kifinga o e malaufanga nga pauale mea lai kilo mai el tina o fanga o nga grandchildren e pa ila o le mea o ke musu isi au fanga vai ka kenga lele ka mai fai lele makuala umaile ilu mai e fia iki ngai fa pisa o ya ma fa le nga mea ya ilu mai pawanga ia ka holo ka ko papakiu ai ku mai ka mai ki wang pawanga me fi ole mai ole bako ka mai yo ngalum yo pe ole melanga ya ola nga ka penga nga wo fai la panga u ke ro sila fia se aoma kuite mangko kuite ar ka ko ka le sei ako ie ave mo pe ave ka o meu ako foi ngai palilori ala ako la nga le sa oi yo ka wale mea ka ia ku ko ia ka le mea ku ko ia ola le sa fi de ave lompu le we tanto bala oi le ko ya ya ai mo ya fa ka ke talo no fa sama ngoi le so na china ya ai pa talo pane pa mon le bom ya fa kalo foi balau kalo pa mal ole oi ya de ba no mai fo ma Poi balau mai asiama pa mon le mo tu mai lau la au te poni pa mon asiama o leo que como famo que va ngo ku por kala me ma ko fi
ia o le a fia ia ki ngā la ko waso le o mga inge ia whawhakai mo le ko mga ku ki ngā na wā o ki ngā ia le kasi a le ngā ia ka ko whapeo ki ngā o la ko ia e o lo kausia a inga paulale mele mga kuai la bufionga kai ko ia e sao wa e kai mi ho le ki nga e ho kai mi fa piso ho ki nga le kai ia e ale a fainga le o ke fa kai aku i de po kala me maka o fi right wa e le fa pe fien ia so ki nga le ai kasi a so eu fui kama kasi a so ngai u fa mo inga e fai makako waso fa manga ku mo inga so i fu mo lai mango foi ne le mele wala inga ka ko so i fu mo inga yo la na pauchia ele ku kama ai ke iloa o fa pelo e ka ka ngai maskinga le la o ka ko mo wa so i fu ngai ya mera le ringi ke o ke le ku sa ukala ai fa kai ke de mo lo ko mga kinga o kinga ngi ai nga ya kai ko ya nai manino mai mangele doktor mangele ya o wolo fo ringi ya na o ngi da wala o ngi pension ngi o fa ku lo ka ko o ke si o le aru ke si mo ka ukia o va tunga ele va pegar se vengo se mea o le mea mangaku i ele kama o le langi alofa a ele o le kao mo fakele o e vai o fainga ngai kai ko i e vondero le KFC e vondero le peo sole e makaukia no faku ia olo alu e avel fale a kupakama o marka vale alu avel fale ia o pusanga a o le se o le fai foi a kisingis o kaukia ia o le mera le o ka o mera so kama no longo winga le se me ai pa kai kele mol proclame maka o la o pio ma o mo ia o le vai foi le ko o i fa finge po kinga de pinko ia e mau a o pengo foi aku o fie se la va funga moile mamalu le aku o fea lava di con o ingei au kadia Samoa e fai uma e mangene me con o fiki o me mangene ngal fa kwa ia taungi mai o le la o kangoe mi lo o kai mangene o kai ia ngalo fa pe o ngal ki ngalo ki ngwa ia ele a fainga o le ngal wenga ia o le ngaluenga e so angi mo e la ko e makia ele va pe o ke manga o mi ocupe que le o fie se la la va ponga la ku fie se la kanga ka me se la fui mongo fie se la kanga ka o leo que como fikia ele ai am se me va pe fie se la ka al me le va ko manga no o que le fa penga nga wenga leo que faia o nga luenga kama o le langi e kauia unga pe au foia ele kauia o la lungi nga leo ko ai ese que le ringa no que foi ia pa kai de kwa ai la mo mai ya ka ko ai manguia kele po kala me morngi po fa manguia po nga la o le kako ku ya ro fangia le ku foi la ku po kala me morngi po so i fu mai e manguia ya ba so i fu ia oi fu no wele si malau va mo ya pa karo pa malau ya tala falava po kala me nei po ya o te fia turi loa inale manatu le ana faali e winga i o singa whenga i ngale whakasa. Yeah. Le whapea
le whapea e avatu ia wharoalonga ho ia po le maau fo imalminga si o ainga e ave e kalesia e whesosoani ai mo whamui moe. Ia ole mea nā e pule ale ainga ia. E leo se mea fo ilea o whatanuina le kalesia e pule ale ainga ia. A ole mea nā wa te leina whail te mine e isi o singa peanga inga. Wa ave ia whesosoani al se au leo la au si peanga inga. E ave le kalesia e whesosoani ai mo le ke unga le pulenga, man kangarenga, po ai umai ai. Ai sa o mea nā lawa ai. Ai o lai whai ai lunga le e pule ala inga ia. E pule ala inga ia le whapio te mea o whatunuina le kalesia. Ia o mea nā o lo malatu nā tamā. Tai. Ia wha, tai lava mo le so, mai tātou po kalame. Ia manuia ko marolonga le po. Ia va toi foi. Wale, sta para au malangang pa lo poma se amano awa wa uma foi ale ne kade ska so ya siava se uma o que ia ave se lo va jo siava ya aro va ko so ya no kalingo su ale fiaf le ko mo so wa no ai fe lo ile va so ta siava tos Ala wa makangaru ko inga fai kukali. Alom kua te ngei wa fu yo kai mi ngai e o ila shaukinga. Diela. O le kukaka kokama. Downly. Le o si tu e batun para au le fa mole lama. Ya kai ko vakwala bangole ya siaba. Siaba. Dr. Mangere ngang cafe do ele sia so bonko sa moi mangere. Mga kuala o kelfongi a o iaia se me ki finga ngalo iai ke mawhaki ai. Mangelele vidiak. Ai ka o maira o kelfongi lea. O lua fiku fiku. 555. O whakolu. O lua fiku fiku. 555. O whakolu. Dr. Mangere. Fia se lau ka ngaka ua mangui ai. Lai pa konga maile kongo. Au se kāria sa moa. Le ai a te mea o ke maki vai. Tai nama. Mangele lo pātu manuia le pō. Patu ya nine. Tai. E wale rei ia. Toi pua ia. Tai pua. Ya, manatua. Maro soi pua tā lopa. Ya, whakarofa le parau. Ya. O mai amalangang pa alo la foto lo poma se amalo amol mole ya abe fo nei ava no e fa mo voli toi se fa manianga ile asatina ole alo manei tal si e lo tu soi form tanto vole o le aso fa mo moina ya me se o tina ole nei ainga e mo pelon soi forma no na ola walto singa o le fanau ia fa pe full te ma le ainga atoa ia me se foi o night now to ma to foi ainga i ta foi fio de lo langi la fa fonga mai sa mo ma tu no fa ia fa manuia tu le asatina ala fotia se al maloe fa i malta to por kalame ta malolo ai mal fa lo alo le ko mo ku be ya mo de foi lo fa anga foi mal fa manuia ngale asatina foi si utina lo sa mo ya e fale alupo ya mamora ya alofo tele tu mo tina manu ya foile a sa o lo monei ya wa famna tuina lo tu waspo toa ya se mo wa pei ya na la foto la ia leo sa uselen ya chano el pingo ya mai se foi yo tina se to lua i Nusila ya mai se foi se to lua fai poipo ya wa kasialo ko lua lo po fai poipo Tasia ya alofa tileatu manuia foi ya le alo atu le sautina ya maisha tina uma ya o le nei foi atu no maisha foi no Chile Samoa ya maua lo to waso fia i manuia alofa tileatu mo tuma ya tato po kalamena nei fiafi ta moai ya o la foi sa to fa fonga
ia i se upu o le tautamale'i lau fa'afogaga ia malu le vai lau tou fa'afoga lenei siafi ia e tala soifua i le alofa o le atua moli atu lo tou soifua ma so matou ola i lenā fo'i asolua o lo'o loloma mai ia e mo lenei fiafi ma iau nei lo po e maiso talaiga ia tuipea ma le matua ia taito ia soifua ia manuia le fiafi soifua ia lo po ma soifua malo soifua ia po Alue so mai so alue so mai so ya sa foi sua mai so ya sa foi O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua, a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au whaafongai, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasaunga i le nei po. O wanganu o te pia ian, alue so mai sa, alue so mai sa, ya sa foi sua mai so, ya sa foi sua. The humans are a primitive race. Tangu le tola mai lua su toro minuto o te ale tu lai iwa whaptai te mari o le atunu o tātou porklame o le bau whilpili molu so i fō mria na fō i vai aso spau ponga le tu lai manu i pō so lua tai tasi ea tātono o malu le lau tā po inga sā moa sā un po i mano longa le nei pō ia iai le anga leo le ni i mō tum lawa la tō lungo le ala poi le li lo to so fua pa to no ina I mo to malawa mi fo mano longa mano le tnu nei po lewa ta pe mai le sunga pa pe ngai ya sana poi mono makapi tanto por clame areto leola mai lo pa ponga samo o te whatalo whātu I le nei fiafi e pa ia mana marutele o tātu watanuu o eo mwhai o na whaafonga mai ia mafuta mai lunga o le nei foi a la leo ta silima I watolu a mō a talo whātu I le au whinga luenga pa ia le atua mwhalitua ia meise foi na malu o tātu watanuu I tupu mahta mali whai launga ia mis foi o for tu mo tosi sa ta mai tai se o la foi ia lo fa nau ma no le soi fu manuia ia sang vi ia per swafo lo tato ta pausili le lan na pule fa soi fu e le soi fu mo lo tato malos ia le fu e fiasio lo tato por kalame masani ia tato te malo tu natu I le lo fo lo tato tua wa le soifuanga wa tumu I mea whaalero langi mai luma tua ia o mea whaalero langi o lo tātu soifua mola ai o si upu mai le fionga le tua
ia o lo tau to va le malosi o le pressure ia po le malosi mai o mea o le nei soifuanga ia lo fe o mai ai le soifua mo le tātou malosi ia ai tātou mafau le na fionga le nei fiafi i se upu e ao mai lo na nganga ia tātou talo lo mātou ta mai o i le langi e siri ese lava lau fia oe o le tua malu le tua pa ia mātou te o atu i o luma ma le aba ma le whaaloalo ina ia tu mau lo suafa o le whaafitai ma le viinga whaane ne ina lo suafa le atua ma le li o li ta mai a mātou māle tunatu lo whirangalo le nei fiafi ia e le eise poto e le tangata ai mātou te whaalangolango whaamoe i lo nganga whetalai o le amanu ia ai ia mātou mau ai se malo maanga ia e tāpasai na ai le soifua mre ola lau whanau tasi mai le nei fiafi ia tu mau le vi inga ia te oe mātou te taro e ala ia Jesu Keriso amene au mafo fau te upu o le nei fo ia fiafi ia e manu malo lava le onga Jesu Keriso no tuina mai o na so ia o tau whaalofani ia o tau whaalofani ia ai o te sia whaita wina le rusi la mua le Ioane o ta upu e tolu ia na o whaitau lea me le whai upu e sfulu ma le tolu e o ilala le whai upu e sfulu ma le ono o loo iai ia nai whautuanga ia mao onga ma le whirangalo pa ia o le tua e whaatatau i le alofa po le whaalofani ai o loo whaamalosi ma iai le nganga o le atua mo i tātou ina ia tātou mana tua ma i tātou tu mau ai i le nā alofa pei o na ia wha manu ia ina ai lo whirangalo mo tātou loto ina i o tātou walo lo fatu i so se tangata. Mai le whai upo sul tolu o mta upo tolu mua le Ioane whapea upo iai. O uso e aua tau te ofo pe a ino mai le langi iai te o tau. O i tātou o tātou i loa ua o i tātou i le ola sai le oti wa lo alo lofa i tātou i le uso. O se le lofa i le uso, o lo tu mauia i le oti. O i lātou uma o e ino i o lātou uso. O fasioti tangata i lātou. O tau i lofoi, e le ai se fasioti tangata. E tu mauia te ia le ola e whawawau. O na mea lau le nei o tātou i loa ai le alofa. Ina ua tuu ina atu e ia. O lona lava soifua e suyai i tātou. E te tau foi o na tātou tuu ina atu. Lo tātou wala e suyai le auso. O upu ia o whaita wina le nei e fiafi. E tā ua tele ma tue whamalosi mai ia i tātou le nei fo i fiafi. I le nei vai tau lo tātou soifua maola. Tele mea o tutupu le lo langi. I nai tu ai meise le whetau wai o tangata o tai po ai e te tau ona pu lea atunuu ma lea atunuu. Po ai e te tau na whalongo i ai le la atunuu ma le nei ia le atua e le o mai ia New Zealand ma Australia ia mwhapena ai ma Pasifika i o tātou tangata. A la tunu pe on tātou whalongo i ai i le ea one atunu vātau e le whapena tau se vai asa po se so masina po ni mai i masina. Tau le vai fia tau sanga o whai are tau. E la ngona le alofa. Ia
tātou te whawhatai le atua. Ona e leo tātou o lo tupu ai. Pere i ropo whemea tātou te whapupu solo ai. Awai le ai masisi e mawhai ona watu e tau le tau a mai lātou o e o lo lātou fia pule mai i ai tātou. Whai mai la le tala tātou whai tau i ai le fiafi. O uso e aua tau te ofo pe a ino mai le o langi a te utau. O se whaupunga. O mea ia i tutupu. O mea ia a whaia le i tutupu e i uin tutupu. Ai a whaia tutupu e ao na tātou a nof sauni ai. I tātou mātala ai. E ino mai le o langi ai tātou. Tere tau sa ili po le ase mafuanga. Ai, o leo langa o nā wo i ai le langi. Nā tau te le sia mo se mafuanga laino na i te fua le sia tunu. A o manao i loa tunu. E tau ona e tuina mai i ai mātou loa tunu mātou te pure ai i a te utau. Pei o le winga nā lo mahua mai. E mai le fai upo e sulfa. O i tātou, o tātou i loa, o i tātou i leola, sai leoti. O wā o alofo i tātou i le auso. A whai o tātou talia Yesu. O le onga le altus pa ia. Pe ona tātou maua mai le tusi. Evangelia, me se tusi Romas. Roma se fulu, vai upaiva mal se fulu, e tātou fulu atu, ma tau tino atu, o Yesu Kiriso o ia o le tātou, li i ma le whaola whai maila. O tātou o tangata o whaola ina o tātou fola atu, ele atua, o ia o le tātou o tua, o ia e o le ola, le oti ma le toi tū manu malo, ma le ola e whawawau pe ai ura nei ola. E te tau la o na sila fia te ngata uma ua ia ke wiso, o ia ua iai le ola. Whai mai la le upu nai la luifo. Ua tātou i loa, ua o i tātou i le ola sai le oti. Ioe, e o oloa in tātou talia, o lo tātou ole le lo langi, o lo nei unga, o le oti a wā o tātou o tangata ang sala. Ai lo fai mai le fautuanga. Fai mai le fautuanga mo i tātou. Ua tātou i loa, ua o i tātou i le ola sai le oti. A wā o lo o alo lofa i tātou i le auso. O le fua wa ai leo le tātou, o le tātou whaolaina. Ona o le tātou te loto, ele ngata o lo tātou alo lofa, alo whatino. Ma tātou whai loa lo tātou loto fia me loto ala lofa. Tātou te ola file mū ma ola whila ngalinga le ai. Ma tangata uma. Pe te uso, pe so tua fine, pe te ainga pe le ai. Awe ai tātou le file mū o le atua. Tātou te talia ai so istangata. Tātou te ala lofa ai so istangata. Po le ale atu nuu e malanga mai ai. Po le ale le lanu malanga ngana ai. Ele a whaina lea. Ele o whaina mea tu ese ina i tātou. Ele a lofa i sostakata. Fia aise te ngata mai nātu nuu. Peon tātou whalongo ai. To o tele te ngata e le tango lima. Pe i titi lātou. Tupe whasosoa. Ai, ma whai peo na fua i atu. Sina tupe na te mawhaia. So ani ai te ngata o loo fia. Ai o loo fia maua se mea inu. Fia maua se lava. O le winga lea, o le tala al tuspa ia. O le nā winga ma nā mionga. O mauti noa ai lo tātou whaolaina. Mauti noa ai o oe o te ngata whaolaina. Wawa e te lia ina. Le maliu ma le toi tū mai o Yesu Kiriso. Vai mai la. A wā o alo lofa i tātou i le uso. O se, o le tau leo le leisi lainga o nā soai.
o se le alofa i le uso. O loo tu mau ia i le oti. A whai o i tātou tangata, eita fua i tangata, eita ona o le ngana, eita ona i le tātou te le nuu whātasi, eita ona o le lanu o tangata po ala watu ainga. Eita fua i le eisa mafua anga te tau. Whai mai a oer keu siano. Oer tangata o le tua a ete ia te oe le eita fua i le isio usua tangata. Whai mai o loo tū mau le la tangata i le oti. O lo na winga e le o ia te oe le ole whawapau, o le mea lofa le a le tua i le tangata whatua tua o le tui nātu iai o le ola e whawapau e ola ai pe a i ure nei soifuanga. Ioe, pa maila ia o le e fasioti o fasioti tangata i lato. Ioe, se tue whai tau tu whai upu na e malamala mai. O se le alofa i le uso o loo tu mau ia i le oti. O i lato uma o e ino i o lato uso. O fasioti tangata i lato. O, pēma mawhai le upu alana on tato wita fua ele i o i eise limo o seisi. Ina i whao o le maliuma le oti i le nātangata. Ai le i le upu le ale atua. A e ino i le istangata. Wa tu sa nama le tangata o fasioti i le istangata. E, ta uan tato whai tau manino i ai. Ina ia e loa le mamafa ma le tu ngā o lo whai unga o lo winga o lo whaadi. Ia mo lo ola ino fua i leisi uso a tangata. Whai mail taratus o fasiot tangata i lato. Ua outou i lofoi e le ai se fasiot tangata e tu mau ia te ia le ola e whawapau. A lea lau o tau mai i le uwhai upule. E pei whae e atu ia te oe whamanuianga le ola e whawapau. Ma umai tātou uma oe o talia le whaultanga i sūkemis. Talia ia tātou upu ma tātou folfolanga. Tātou tau tino ma le talitonu ma le whatua tua ona whae e mai lea o lana whamanuianga. O le ola e whawapau. Ai whai mai le lainga le mune mune whi upa sūlema. Ai mai. Ua au tau i lofoi. E le ai se whasiot tangata. E tu mau ia te ia le ola e whawapau. Seis whaupunga. A tātou wola e ita fua i lo uso atanga. A oe o tangata ua e whaimau keri siano. O oe ua e tadia ina i e sūkeri. E mai e toi ave ese ina le ola e whawapau ia i tātou. E tā ua tele ona tātou manino ia i lea whai upu. Whai upu suru ono. O le mea lau le nei o tātou i loa ai le alofa. Whaafonga sa moa i le whirangalo o le atua i le winga o le upu alofa. Ina ua tu uina atu e ia o lona lava soifua e suia i tātou. O le soifua o ke visa. E le aisanga sala. E le i la. E le aisona ita pe ino i tangata. O le atua alofa, ma le alofa muti pale. Pei o tu uina mai lona soifua. Ina ia le whano te tasi. E whatua tua matalia o ia. Whai mai la le i unga whai upu na suruano. E te tau foi ona tātou tuina atu lo tātou wola. E suia i le auso. O se tasi leo tātou. Ma tā whai tau ave. O le alofa i le uso. O le tātou ola muri tu i tū langa au ke viso. Ina ia o tātou alo lofa i o tātou uso atangata. O le winga le uso atangata. Sos tangata. E le na o lau whanau. E le na o lau ainga. A o tangata uma. E mawhai ona e fuai eise se mea alofa. Se fsoani ina ia whanga ai le nātangata. Ina ia mauai sora tō manga. Tā ua tele Samoa
le fionga le tua e le na ontalia ino i sua le tau on tātou soifua maola e le filangalo le tua o ina e mauai e tātou a tātou a whaina i le nei lo langi tātou te iai mai o le mea moni e o mai lava popo ngā se taimi se aso ai a tonu pe reo le taimi nei a iei se taimi o lumanai o la o mai iei popo ngā ai a whai o mai o uma o na tātou tu inatu o tātou wola i le li tātou te o ngā ai o so soani ma tau te tāwe vi ia lona suapu ia tā ua sa moe le nei fiasi on tātou tu e manatu i lo te ngata la vaia o a mai oe le nei fiasi o oe sta ngata loto whamangalo o te ngata loto ita o ia te tātou le ola a lo fatu i le stangata o tātou o lo fatu puina le vesi i le vā mo tātou uso a tangata. Sa moa ma le nganga wha maulalo po le nganga whaftai le tua. Ona olo ia leu tu vā ona i hawa uina i tātou i lana tuspa ia. I lana fionga. Le ngata i le ola o lo tātou ma nawa ina le ea i asta i tasi. E le ngata i le file mu o lo tātou walawhai mai. E le aso mo le aso o lo iai me tātou te tau sami ma onai o vai o lava se isfaf sila ua o mani manu lu ai lo iai tātou lava lo saunia ele tuala tātou te mawhana whanai tātou te leo whapapu se mea msaide ili mabala au ile tua se a maise of mawhana whana tātou te ofu ai. Aisa, ua umon ta pena ina. O loo iai, mea mawhana whanai. Ele ngata i o tātou tino. A o loo whina ngalo mo tātou loto. E toa file mu. Ele aise vesi. Ele aise se mea la a soa ina ai po. Feita nga i ai maiste ngata. Ai, a o iai se mea i loo whina ngalo mo loo loto. O lo tātou tali tonu lo mawhau o se mene lei le whapewhea on tātou sosoni atu i lea tangata ma lea tangata a iei sau tupe sau sosoni o te tau whai e watu pei titi ai ia o sosoni o le winga o le whamatalanga na o mea le lei ma mea vi ia o loo i lofina ngalo mo tātou la ngona. Tātou te le o la ino i stangata. E pei ona la patai mai ele tuspa ia. Ai ona o lou nganga ofo i natu. O e talia ina ai le whaotanga na saunia Jesu ke wiso i lona maliu. Ma lona toi tu ma lo mai leoti. Ua tātou talia ma ua suia ai o tātou tangata whaalonga tā. Avea ma tangata hanga malu ma tangata alo lofa i isi tangata. Ia e langona Samoa o whaamanu yanga mea ia tai tātou. O le file mu o lo ia o e leo so loto maulalo ua e nofu a oe mawhau. Ai o te talitonu o le mea nofu le ale atua. Ia i tātou tangata sa le whapea mua. A ua manu malo mai le anga malu ya tātou. O whaamanu yanga ma le alofa o le tua ya tātou. O te talitonu Samoa. Ia o tātou whaamalo losi mo lote tele. A wā nā o tau lava. Nā o oere kerisiano. Nā o oere te ngata o le whātua tua. O loo tuli matai e Jesu Keriso. Mo lona whina ngalo i isi tangata ese. Rale wingo le langona. Ele whaari le tua le te apolo e agwe whailo na whina ngalo. Na o e waofu i nā tūro lātou soi fua ele atua.
e fai ma tali I ma fine o I lātou ia na te whātupu I na ai le nganga o le alofa atu le nganga o le sosoani atu o le nganga fia tausi atu pe tātou te mauani mea se tele pe I titi e tupu pea ma malosi pea le nganga sosoani atu I isi tangata ese le mata mo fio le langona ese le whaafitai le tua ona o ia winga o ia mionga o lo whaatupu ina ai o tātou tangata le ola fia ma le ola whaafitai le tua iana mea alofa a wala ese mai mo I tātou sa moe le ne fiafi o le winga lea o le upu ia o tau whealofani ia o tau whealofa ai whealofa ia lofa atu alofa mai o le whanau o le atua mo tātou o talia le whaoltanga e ao na tātou loto alo lofa atu I leisi tingata a tonu e fsilingia le alofa atu tangata e le oi le li pe alofa mai pe le ai o lo o ina I tātou alofa pe iai ai sea na ma liu fo Iesu mo I lato ai ropo o il ki ma tala o lona ola ia ke riso na te talia I nai ma aveai o ia stangata wa salamo I lona ola o langa tuai ai di liu e talia Iesu fai ma li I ma whaola ta ua tele o I tātou fita tau o le malo le atua tātou te ngata lo ua wala uina tātou te whalau tele ina lo na whiranga feta la Iesu I ona so I o tau atu e whainu umalawa mso e lena ni nuu se selau po ni nuu se limu se furu po ni nuu la le Pasifika le ai nuu umalawa le rolangi ia o tau papu suatu suafu te maa le ata li ima nganga pa ia o tau taritonu o te iate o tau yasa umalawa se yo o ele ngata anga o le rangi. Ia sa malosi leile nei a fiafi ta maa tina uso ma tu whaafine ia ke riso. Ia tātou lote tele, tātou whamalo losi. Ia ima natu ese tupu mai te talo, awi ese ina manatu ese ia le ia ilo mabu whao. Wa manatu e le tusa malofi na ngalo, ia awe ese ina ina suafo Yesu. Tise talo ha oe mo, ia te oe. Ina ia awana I manu malo mai o manatu le ke usiano. Manatu e le mai le atua. E control ina lo tangata. Ia e talo mo tu inatu, manatu vai, manatu ele eleva, manatu ita, manatu inusia. Awe ese ina ele suafo Yesu ke wisa. Ia, whamanuia mai le atua ele, lau whaafonga ele nei fiasi, maua pēr, le na nganga pa ia, tātou te whamalo losi ai, tātou teritonu, tātou te talo ai pēr, ina ia tupu le ngā ruenga le atua, I loto mo whina ngalo o te ngata umalawa. Ia, o le upu atu lea, I le nei fiasi, whamanuia tere lava le atua I lau whaafonga, ia ma ia tu maure vi inga I lor suaf. E ala ia Yesu ke riso. Amene. Amene. Ilona suafa,
Se po Maria le kane sia pa po tonga ke se na Samoa mai New Zealand stasio vi ingaro tato tua tu watu le mana pa mai atu ai le tato proclame a reto leola ne lava proclame lo te pena ina sunga le pa penga ya al sana pu mona makapi po so luo vai aso taitasi matu ali pa maloma pa tai lo sunga pa penga al sana ma lo ta pena ma lo sauni tono le uto mtawina perso i fomo tato vola pa le nganga le upo le ola le sulu yo tato vai ma mlamba yo tato wala ma lo le pale ma lo sauni ma lo ta pena anga le mo pelo ma lo siltino mo perto ya eti ya wala mo nga venga mo lo pala wina kale sio tau swina le vai o seifua mo ni nganga mo ye mo ma lo fa tele atu mawal pertoya eti hasa tina pile mu maya teia mia pulunga luenga mia mano longa po murato le toso porta to volas pa po e nei por clave a reto leola ele nama yaso mo to lunga i marito tu al nei po sa mo le tu pele tina u mane la langi pela mo mafuta mai mai pa ponga mai lo fata va fa manu mia tu le aso tina ia tō maua pēle file mōna ni, ia tō maua le mālosi o tino sili le anganga, tō mau pēa o anga waa, mea lofa le ni ufua ia o tō, pae ma le auli, tinai tonu o ainga o le ola, lofa te le atu wha au wau pēa, ngā nuenga le leo lo tō tau tū ai, e ka le sia, tonu pio anga manu ufa la po tonga, tonu o mālo, ia meise o se ala e bala uinai o tō, fa manuia le atua le aso tina, nia tene le aso tina, so ma tina fa le nganga, ya partua ya la ia, ma tanga fa le ngā, ya nia tene le aso tina, la ia, ya maua pēle anga, leo le li, maua lau fia, ya pe poi tina umalama, se mato e ka le sia e pa ka asai wuri, ya manuia lama le aso tina, a le asa mea lofa, na ele me popole ai o le soifua mai le alii o le mea ropa sili le na ai tautua nā tamā ia aua nei tele whaalawa i upu ma lapi upu ia me se foi ia le au whainga rubenga to tofi le tua le tau pito la au sa e le whaturuina taito whengainga ia arosio me ka ene ia pai se mea ropa le ia vai toa pea foi ia sunga le whengainga ki tiona vai ia wa ungangi mai kuaki e mangingo ai le sanga me alopa ia a veces a alopa le tu a kuaki e po le sunga va penga ia Joani ia na o patali mai pe au se me alopa le ia pe po ia tau taraso dianta ia a veces me alopa le mo tu ia Maria ia e toru lava si o mato te ma sunga do ina ma tama ave se mai lopo le si o mato tina ai manu mia lama le aso tina uma lama o Samoa ya lama o tō maputa mai ai ia ngare leile li ia tō maua le pile mua le li manu mia le aso tina ia mai se si o tina e pele lo loto tua mafa ta loto tele tina lofa tele mo e
le mai manuia le aso tina ya o se ma tina mai se tina umo yo mato ainga o mai masani mai se tina umo se mato no sa tui manu pilopi sa mo mane atu lau lau manuia ria o to tina umo ma lo nga lue ya familia le li ya ni se kalesia o la sane ni se kalesia pa pena la mone se ya familia to lungo le apia poninga pa te mosa kalo pai eva mai la mai mel pone mala inga pa te mosa pe po ya aukuso solima lo mai flatbush ya pa tai Nicola ulu pa pe tai ma lo le va mai yo lotu le pule ya pe ka pai Nicola ulu ya halu le pale la manga ko ni tapo ipa lili taulo papa ma lo la va nu mia Pritchard ya ma lo la pa tai Leo ale ya pa pena mai la to sina leo ma se on to atina Spencer Tito o lepa Malaysia po ya Amelia pa moana ma lo la pa tai ya remele mo mai la to lava pa o Mrs. Swapa a lofa to taito le ase ngana o le tau te mani sala le ngana ma ngalo le au ona ya tari tonu sia pe ta tolu pani o le pina ngalo le o lo tātou tua papatai lau tāpo inga le po papatai tō manatu mai malo talia ino lo patau vai mo to malawa pamlia le tua i mano longa le po taito tanoto le au au na soifua ma ia manuia